Kole ke u hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapua atu ʻi he pongipongi ni. Kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke fakahoko atu ai ʻa e polokalama angamaheni ko ia, ko e peesi ʻa e Hunuaki Naʻa Lalafu. Pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu hono kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ki heʻetau polokalama ni he pongipongi ni, kae ʻumaʻā foki ʻa kimoutolu te mou toki maʻu e ngaahi faingamālie ko ia ʻi homou ngaahi taimi ʻataʻatā. ʻI he pongipongi ni foki ʻoku tau kiʻi kamata ʻaki e pongipongi ʻaupito he 7. Ko hono ʻuhinga ne ma kiʻi vave mai ki he feituʻu ko ia ʻoku fakahoko atu ai ʻetau polokalama. Pea u fakakaukau ai leva ke kamata ai pē he 7, ko eni kuo u ʻosi heni. Ko ia ʻoku ou ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou muimuiʻi ʻa e peesi ko eni. Ko kimoutolu kotoa pē ʻoku mou mamata ki he peesi ko eni. Mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou hanga ʻo vahevahe ʻa e peesi ko eni mo ha niʻihi kehe. ʻOku ou ʻoatu e fakamālō māʻolunga kiate kimoutolu, ko homou loto fiemālie ke vahevahe ʻa e peesi ko eni ke tau ʻinasi tatau mo ha niʻihi kehe ʻi he ngaahi folofola ko ia ʻoku tau ako fakaʻaho. Tau ʻoatu mo e fakamālō kiate kimoutolu foki koeʻuhi ko e ngaahi fakamatala mo e ngaahi comment ʻoku mou fai mai ko ia ʻi heʻetau peesi. ʻOku fakalotolahi ia ki he motuʻa ko eni ʻoku fai polokalama, ʻa e ngaahi fakamatala fakafoki ʻoku mou ʻomai ʻo fekauʻaki mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e polokalama ko ia ʻa e peesi ni. ʻI heʻene pehē ʻoku ou ʻoatu ai e fakamālō kiate kimoutolu, koeʻuhi ko e ngaahi tokoni kehekehe ʻoku mou fai. ʻIkai ngata ʻi heʻetau ngaahi meʻa fakalaumālie ko ia ʻi heʻetau peesi, mo e ngaahi tokoni fakatuʻasino ʻoku mou ʻomai, ko hono ʻuhinga ko e ngaahi meʻangāue ko ia ʻoku tau ngāueʻaki lolotonga ko ia ʻetau polokalama. Ko ia ko ha kiʻi fakamālō pē ia ʻoku ʻoatu kiate kimoutolu. ʻOku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga tāpuekina au, ʻaki ʻene hanga fakamanatuʻi ki hoku ʻatamai, pea lava ke u fakahoko ʻa e fakamatala te u fai, pea mei hoku loto mo e Laumālie ʻo e ʻEiki, koeʻuhi ke lava ke ta ʻinasi tatau pea hiki hake ʻeta moʻui ʻi he ʻosi ko ia ʻetau fetalanoaʻaki he pongipongi ni. Pea ʻofa pē ke ne tāpuekina ʻa kimoutolu ʻaki ʻa e laumālie tatau, ke lava ke tau felangaʻaki, pea fehikiʻaki ʻetau moʻui mo ʻetau tuʻunga fakalaumālie ʻi he ngaahi ako fakauike ʻoku tau fai. ʻI he ʻaho ni ʻoku tau talanoa foki ki he tohi ko ia ʻa ʻĪsaia. ʻA ia ko e meʻa naʻa ku tau angamaheni ki ai, ko e uike foki ʻe nima te tau aleaʻi ai ʻa e tohi ko ia ʻa ʻĪsaia. Pea ʻosi e uike ʻe nima ko ia, ʻoku tui leva kuo kakato ʻa e tohi ko ia ʻa ʻĪsaia, ʻo ʻikai ke toe fai ha lave ki ai. Ko ia ʻi he ʻaho ni te u kiʻi hanga ʻo liliu siʻi ʻa e anga ko ia ʻo e founga te u fakahoko ʻaki ai ʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni. Koeʻuhi ko ha ngaahi fakamatala fakafoki mai kiate au, pea mo e ngaahi aʻusia ʻi heʻeku sio he ngaahi kalasi lautohi faka-Sāpate ko ia, ʻoku ou tui ʻoku ʻinasi tatau ai ʻa e feituʻu kotoa pē ʻi māmani ʻi he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he ngaahi ʻaho kimui ni, ʻo fekauʻaki pea mo e faingataʻaʻia ko ia ʻa e faiako, kae ʻumaʻā foki ʻa kitautolu ʻa e kau ako, ʻi he taimi ko ē ʻoku tau hanga ai ʻo aleaʻi ʻa e lēsoni kuo ʻomai ʻe he kau taki ʻo e Siasi, pea fakavaʻe ia ʻi ha ngaahi potu folofola mei he tohi ko ia ʻa ʻĪsaia. ʻI heʻene pehē naʻa ku fakakaukau leva ʻi he ʻaho ni, te u talanoa he ʻaho ni ʻo fekauʻaki mo e lēsoni ko ia ʻoku ʻasi mai ʻi hoʻomou tohi lēsoni ko ia ʻoku ʻiloa ko e Haʻu ʻo Muimui ʻIate Au. ʻA ia ko e konga eni ʻo e fetalanoaʻaki mo e fealeaʻaki mo e fevahevaheʻaki ʻoku totonu ke fakahoko ʻi he ngaahi loki ako kotoa pē ʻi māmani ʻi he Sāpate ko eni ka hoko mai, ko e ʻuhinga ko ʻetau laukonga ko ia kuo vaheʻi mai, ʻOku ou tui ko kinautolu pē ʻikai ke nau lave ki he lēsoni ko eni, kapau ʻoku ʻi ai ha ngaahi siteiki, ʻoku ʻi ai ʻenau konifelenisi fakasiteiki, kuo ʻosi taimetepileʻi ki he Sāpate ko eni, ʻa ia ʻoku kau ai e siteiki ko ia ʻa Palesiteni Tukuafu, ʻa ia ʻoku ou hoko ko e mēmipa ʻi he siteiki ko ia. ʻA ia ko kimautolu ko eni, ʻoku mahuʻinga pē ke tau ʻilo ki he lēsoni, neongo he ʻikai ke fakahoko ia ʻi hotau siteiki. Ko ia ʻi heʻene pehē, te u lavelave ai ʻo fekauʻaki pea mo e tohi ko ia ʻa ʻĪsaia. ʻI he taimi ʻoku tau talanoa ai ki he fuakava motuʻa, ko e fehuʻi ʻoku faʻa haʻu ki he fakakaukau ʻa e tokolahi, pe naʻe maheni nai ʻa e kau palōfita ʻi muʻa. Naʻa nau maheni nai pea nau ʻiloʻi ʻa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai, naʻa nau hanga nai ʻo ʻiloʻi ʻa e misiona mo e ngāue pea mo e feilaulau fakalelei mo e feilaulau huhuʻi ko ia naʻe ʻosi palaniʻi pea ʻoange ʻa e fatongia mo e ngafa ko ia ki he ʻAlo tofu pē taha ke ne fakahoko. Pe naʻe ʻikai ke mahino ia ki he kau palōfita ko eni ʻa Sīsū Kalaisi. He ko e taimi ʻoku tau talanoa ai ki he fuakava motuʻa, tau talanoa tautolu ki he hingoa ʻo ha ʻOtua ʻoku ʻiloa ko Sihova hono hingoa. ʻOku ʻikai ke ʻasi ʻa e Sīsū Kalaisi ia ʻi he taimi ko ē ʻoku tau talanoa ai pea tau ako e fuakava motuʻa. Tau toki lave tautolu ia ki he huafa ko ē ʻo e ʻEiki, ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua, he taimi tau ʻi he fuakava foʻou ai. Ka neongo ia, ʻi he ngaahi fakatotolo pea mo e ngaahi pole folofola kehekehe ʻi he folofola, talu mei he kamataʻanga meia ʻĀtama ʻo aʻu mai ki he ʻosi ko ia ʻa e lēkooti ʻo e fuakava motuʻa, ʻoku fakapapauʻi ʻe he ngaahi potu folofola ko ia, naʻe ʻiloʻi lelei ʻe he kau palōfita ʻi muʻa. Naʻa nau maheni, naʻa nau fakapapauʻi, naʻa nau fakamoʻoniʻi ko Sīsū ko e Kalaisi ia, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Ko ia ia naʻa nau feinga ke akoʻi ki he kakai ʻi he taimi ko ia naʻa nau hoko ai ko e taki mo e palōfita ʻi he ngaahi kuonga kehekehe ʻi he fuakava motuʻa. Ko ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻi heʻeku fakakaukau, kimuʻa ke tau ʻalu ʻo sio ki he ngaahi fakamoʻoni ʻi he tohi ʻa ʻĪsaia, ʻa ia ko e taha ia ʻo e ngaahi taumuʻa ʻo e tohi ko eni, ke ne hanga ʻo tohoakiʻi kitautolu, pea ʻave hotau mata mo hotau fofonga, pea ke tau fokasi kia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, pea mo e fakalelei mo e huhuʻi ko ia ʻoku ʻamanaki ke ne fai. Ko ia ʻoku ʻi ai pē ha ngaahi pole folofola heni te tau sio ki ai mei he ngaahi Tohi Tapu, te tau toʻo mei he tohi ʻa Molomona, te tau toʻo pea mei he tohi Mōsese, pea mo kae ʻumaʻā foki ʻa e fuakava foʻou. Ke tokoni kia koe pea mo au, ʻo fekauʻaki pea mo e mahuʻinga ko ia ʻo e ʻilo naʻe maʻu ʻe he kau palōfita ko ia ʻi muʻa, ʻo fekauʻaki pea mo Sīsū Kalaisi. Ko ia te u lau atu e ʻuluaki potu folofola ʻi he tohi Mōsaia, vahe 13, veesi 30 ki he 33. ʻA ia ko e fakamatala eni naʻe fai ʻe he palōfita ko ia ko ʻApinatai. ʻIkai ke u toe lave au ki he talanoa ko ia fekauʻaki mo e tokotaha ko eni, kuo ke ʻosi meaʻi ia ʻe koe. Te u lau atu pē ʻene fakamatala ʻo fekauʻaki mo e kaveinga ko ia ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he pongipongi ni. ʻI he veesi hono 30, pea ʻoku ou tui te u lava pē ʻo ʻoatu ʻi hoʻo TV ke tau muimui fakataha pē ʻi he veesi 30. ʻOku pehē veesi 30. Ko ia ai naʻe tuku ha fono kiate kinautolu. ʻIo, ko ha fono ʻo e ngaahi ngāue mo e ngaahi ouau. Ko ha fono naʻe totonu ke nau fai pau ki ai ʻi he ʻaho ki he ʻaho. Ko e fono fē eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e palōfita ko ʻApinetai? ʻIkai ko e fono eni naʻe ʻoange ko ē kia Mōsese ʻe he ʻOtua, hili ko ia ʻene hanga ʻo tataki mai e fānau ʻa ʻIsileli pea mei ʻIsipite, naʻe ngaahi ngāue fakaʻaho naʻe fiemaʻu ke nau fai. Pea naʻe ʻuhinga pehē ni leva ʻa e ngaahi fono mo e ngaahi ngāue ko ia, koeʻuhi ke tokoniʻi ʻa kinautolu ke nau manatu ki he ʻOtua mo honau fatongia kiate ia. Ko e ʻuhinga ia naʻe ʻoange ai ʻa e fono ko ia pe ko e lao ʻa Mōsese ki ʻIsileli, ke fakamanatuʻi kinautolu ki he ʻOtua mo e fuakava naʻa nau fai pe ko honau fatongia ko ia ki he ʻOtua. Pea hoko atu e fakamatala ʻa e palōfita ko ia ko ʻApinetai. Kae vakai, ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, ko e ngaahi meʻa ni kotoa pē, ko e ngaahi sīpinga ia ʻo e ngaahi meʻa ʻe hoko mai. Ko e ngaahi ngāue mo e ngaahi fono ko eni, ko e sīpinga pe ko e fakataipe ia ʻo ha meʻa ʻa ia ʻoku toe mahuʻinga ange, pe ko ha meʻa naʻe hanga ʻe he ngaahi fono mo e ngaahi ko eni ʻo fakafofongaʻi ke mahino lelei ki he ʻatamai pea mo e loto. Pea ko e fehuʻi naʻa ne fokotuʻu mai, pea ko eni, naʻe mahino koā kiate kinautolu ʻa e fono? Ko e ʻuhinga e foʻi fehuʻi naʻe ʻomai ʻe he palōfita ko eni, naʻe mahino nai ki he kau ʻIsileli ʻa e taumuʻa ko ia ʻa e ʻOtua naʻe makatuʻunga ai ʻene ʻomai ʻa e ngaahi ngāue fakaʻaho ko eni kiate kinautolu? Naʻa ne toe tali pē pea ne pehē, ʻoku ou pehē kiate kimoutolu, ʻikai, naʻe ʻikai mahino kiate kinautolu kotoa pē ʻa e fono, pea naʻe tupu ia mei he fefeka ʻa honau loto. Ko e meʻa naʻe fakaʻamu e ʻOtua kia Mōsese ke akoʻi ki heʻene fānau, pea ʻoange leva ngaahi ngāue fakaʻaho, ngaahi ouau, ngaahi fono, ngaahi fekau, ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi lao. Ko hono ʻuhinga ke tohoakiʻi ʻenau manatu, ʻenau fakakaukau mo honau loto ki he ʻOtua mo e fuakava naʻa nau fai pea mo ia. Pea ko e makatuʻunga ko ia ʻi he fakafefeka honau loto, naʻe ʻikai ke mahino kia nautolu ia ʻa e ʻuhinga ʻo e ngaahi fono mo e ngaahi fekau ko eni. Pea hoko atu ʻene fakamatala, he naʻe ʻikai mahino kiate kinautolu, ʻe ʻikai faʻa fakamoʻui ha tangata ʻe tokotaha, ka ʻi he huhuʻi pē ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa naʻe fakaʻamu ko ē palōfita ko eni ke mahino ki he niʻihi ko eni, ko e fakataipe, ko e sīpinga, ko e fakafofonga kotoa pē ʻa e ngaahi ouau ko ia ʻo e feilaulau tutu mo e ngaahi ouau kehe naʻa nau fai, naʻe tuhu taha pē ia ki ha meʻa ʻoku ʻamanaki ke hoko ʻi he kahaʻu, ʻa ia ko ha huhuʻi ʻa ia ʻe fai ia ʻe he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ta ʻiloʻi ko Sīsū Kalaisi ia. Veesi 33 fakaʻosi ʻo pehē, he vakai, ʻikai naʻe kikite ʻa Mōsese kiate kinautolu ʻo kau ki he hāʻele mai ʻa e Mīsaia, pea mo e huhuʻi ʻe he ʻOtua ʻa hono kakai? Ko ʻetau talanoa ni kia Mōsese. Naʻe ʻi māmani ʻa Mōsese ia he laui senituli kimuʻa pea toki ʻaloʻi mai ko ia ʻa Sīsū Kalaisi. ʻO fakamahinoʻi ʻe he palōfita ko eni ko ʻApinetai ʻi he tohi ko eni ʻoku tau lau, naʻe maheni pea ʻiloʻi lelei ʻe he palōfita ko Mōsese ia ʻa e misiona mo e ngāue ko ia ʻa e Mīsaia pe ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ke hāʻele mai ʻa e Mīsaia pea mo e huhuʻi ʻe he ʻOtua ʻa hono kakai. ʻIo, pea naʻa mo e kau palōfita kotoa pē, meia Mōsese ʻo lele mai ʻo aʻu ki he ʻosi ʻa e Fuakava Motuʻa. Ko e ʻuhinga e foʻi lea palōfita kotoa pē, pēseti ʻe 100 ʻo e kau palōfita kotoa pē ʻi he Fuakava Motuʻa. Naʻa mo e kau palōfita kotoa pē kuo kikite talu mei he kamataʻanga ʻo māmani, ʻikai kuo nau lau ki he ngaahi meʻa ʻe niʻihi ʻo e ngaahi meʻa ni. ʻOku hanga ʻe he fakamatala ko eni ʻoku ʻomai ʻe he palōfita ko ia ko ʻApinetai, ʻoku ne hanga ia ʻo ʻomai ʻa e fakapapauʻi kia koe pea mo au ʻa e ʻiloʻilo pau ko ia naʻe fai pe maʻu ʻe Mōsese ʻo fekauʻaki pea mo e ʻAlo ko ia ʻo e ʻOtua, pe ko Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻikai puli ia ʻia Mōsese. Ko e fakamoʻoni ia ʻo fekauʻaki pea mo e potufolofola ko ia naʻa ku lau atu, ke tokoni kia koe pea mo au, ke ta hanga ʻo ʻiloʻi pea fakapapauʻi naʻe maheni lelei ʻa e kau palōfita ia ʻi muʻa pea mo Sīsū Kalaisi. Te u toe hanga lau atu mo ha potufolofola kehe pea kapau ʻe ʻikai, ko e ʻuhinga ko ʻeku sio ko ia ki he anga ko ia ʻo ʻetau taimi mo e lahi e meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ke tau sio ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou tui leva mahalo te u tukuange ngaahi potufolofola ko ia ia ke tau toki sio tautolu ki ai ʻi ha taimi kehe. ʻA e ngaahi potufolofola ko eni ʻoku ou sio ki ai, ka ʻikai, pea te tau lava pē ke tau toe hoko atu ʻi he ngaahi potufolofola ko ia, mahalo ko e Sio ange ke ʻoange ʻeku meʻa ke toe ʻasi lelei atu. Ko ena, ko e ʻatonga foki ia ʻe ʻikai ke loko fuʻu poto hono ngāueʻaki e polokalama ʻoku tau fai. Pau pē ke hangē ʻoku toutou ʻasi atu e fanga kiʻi screen ko eni, ʻo ʻikai hangē ko ia ʻoku totonu ke ʻasi atu ʻi he meʻa ko ē ʻoku ou fakaʻamu ko ē ki ai. Ka ko e fakamoʻoni ia ʻoku ʻomai mei he tohi ko ia ʻa Molomona. Ko e ngaahi fakamoʻoni kehe, ʻoku ou tui au te ke toki lau pē koe ki ai, te ke sio pē ki hoʻo saati. Pea ke lau ki ai ʻo fekauʻaki pea mo e fakamoʻoni mei he ngaahi tohi kehe. Ko e meʻa ʻoku mahino lelei kia koe pea mo au, naʻe ʻiloʻi ʻe he kau palōfita kimuʻa ʻa Sīsū Kalaisi pea mo e huhuʻi ko ia ʻoku ʻamanaki ke ne fai. ʻOku ou tui ʻoku mahuʻinga lelei ke tau sio ki he tohi ko ia ʻa ʻĪsaia. Ke tau sio ange ko e hā leva ʻa e fakamatala mei he tohi ʻa ʻĪsaia ʻoku ne fakamoʻoniʻi ai kia koe pea mo au. Naʻe fakamoʻoni foki mo ʻĪsaia ia kia Sīsū Kalaisi pea mo e huhuʻi ko ia naʻa ne fai. ʻA ia ʻoku hā ia he tohi ʻa ʻĪsaia vahe hono 24. Ka kimuʻa ke tau lave ki he ngaahi veesi ko ia ʻoku ʻomai ʻi he vahe 24, tuku muʻa ke u hanga ʻo ʻoatu ha kiʻi puipuituʻa ʻo e vahe 24 ʻi he tohi ko ia ʻa ʻĪsaia. Pea ʻoku ou tui leva ʻe tokoni ʻa e kiʻi fakamatala fakahisitōlia ko ia ke toe mahino ange ʻa e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e palōfita ko ʻĪsaia ʻi he toenga ʻo e vahe. ʻOku pehē ko e vahe 24, hangē ko e meʻa ʻoku mahino kiate kitautolu, ʻoku hanga foki ʻe he kau palōfita ʻo vahevahe ʻa e taimi tēpile ko ia ʻo e foʻi maama fakamatelie ko eni ki ha kuonga lalahi ʻe fitu, ʻa ia ko e taʻu ʻe 1000 ki he kuonga takitaha. ʻA ia ʻoku nau pehē leva ʻe he kau palōfita, ko e anga ia ko ē pe ko e lōloa ia ʻo ʻetau nofo ko ia faʻahinga ʻo e tangata ʻi he palanite ko eni, pea mo e anga ko ia ʻo ʻetau tupulaki mo ʻetau feinga ko ia ke tau hoko ʻo hangē ko e ʻOtua. Ko hono toe fakafoki mai ko ia ʻo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, naʻe taimi tēpileʻi ia ke ʻomai ia ʻi he konga fakaʻosi ko ia ʻo e 6000 taʻu. Pe ko e foʻi kuonga ko ia hono ono. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi potu folofola te ke lava ʻo ʻalu ki ai. Kapau te ke fie ʻilo ki ai, he tohi Mātiu vahe 24, veesi 14 ʻoku pehē ai, ʻE ʻave leva ʻa e ongoongolelei ʻa e ʻOtua, ʻa eni ʻoku toe fakafoki mai, pe naʻe toe fakafoki mai, ki he ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo māmani. Ko e tuʻunga ia ʻoku tau ʻi ai ʻi he ʻaho ni. Ko e konga fakaʻosi ʻo e 6000 taʻu. Pehē leva e fakamatala ko ia ki he puipuituʻa ko eni. ʻI he hili ko ia ʻa e 6000 taʻu, tala mai leva ia, hili ko ia feinga ʻa e kau palōfita ke malangaʻi ko ia ʻa e ongoongolelei ki he ngaahi feituʻu kotoa pē, pehē leva ia, ʻe hanga leva ʻe he ʻOtua ia ʻo fakahoko ʻa ʻene fakamoʻoni fakaʻosi ki he faʻahinga ko ia ʻo e tangata. Pea ʻoku ou tui te u lava pē ʻo lau atu e potu folofola ko ia ke tau sio ki ai. ʻI he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, ʻi he vahe ko ia hono 88, ʻoku ʻasi ai ʻa e fakamatala fakafolofola ko ia, pea te u lau atu pē ʻa e vahe 88, veesi 88, ki he veesi ko ia hono 91. Kapau te u maʻu, te u lau atu. Vahe 88, veesi 88 ki he 91. ʻOku ʻikai ke maʻu ia ʻeku tohi ko eni. Te peke toʻo mai ko eni ʻo ngāueʻaki. ʻAi, ʻikai ke toe ha tohi ia taʻe maʻu, ʻe taʻe ʻikai ke maʻu ia mei ai, ē. Kae pē ka toe kumi hake pē vahe 88. Ko e mahalo ko eni maʻu eni. Vahe 88, veesi 88 ki he 91, pehē veesi 88. He veesi kumi ngataʻa mo e veesi ni, ē? Pehē. Pea ka hili hoʻomou fakamoʻoni, meʻa naʻa ku lave ki ai. Feinga ko ia kau palōfita mo e kau faifekau, pea mo e kakai kotoa pē ke malangaʻi ʻaki ʻa e ongoongolelei. Hili e hoko mai ʻa e houhau mo e tuputāmaki ki he kakai. He ʻo ka hili hoʻomou fakamoʻoni, ʻe hoko mai ʻa e fakamoʻoni ʻo e ngaahi mofuike. ʻA ia ʻe fakatupu ai ʻa e ngaahi toʻe ʻi loto ʻiate ia. Pea tō hifo ʻa e kakai ki he kelekele, pea ʻikai te nau lava ʻo tuʻu. Pea ʻe hoko mai foki mo e fakamoʻoni ʻa e leʻo ʻo e ngaahi mana, mo e leʻo ʻo e ngaahi ʻuhila, pea mo e leʻo ʻo e ngaahi afā, pea mo e leʻo ʻo e ngaahi peau ʻo e tahi, ʻo kapā mai ʻo laka atu ʻi honau ngaahi ngataʻanga. Pea ʻe moveuveu ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē, pea ko e moʻoni, ʻe vaivai ʻa e loto ʻo e kakai, koeʻuhi he ʻe hoko mai ʻa e ilifia ki he kakai kotoa pē. Naʻe toe sio foki ai ʻa Sione Fakahā ʻo fekauʻaki mo e meʻa ko eni ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa. Pea heʻikai ke u toe lau atu ia ʻe au. ʻI he tohi Fakahā, vahe hono 6, veesi 12 ki he 14. Pea ʻosi leva e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai, ʻe muimui mai ʻi ai ʻa hono fakaava ko ia ʻa e meʻa fakamaʻu hono fitu. Pe ko e kuonga hono fitu. ʻA ia ʻoku ne hanga ʻo tala mai kia koe pea mo au, ko e kamata ia ke fakamaʻa ʻa e foʻi māmani ko eni, ke teuteuʻi ia ki he nofo tuʻi ko ia ʻi he taʻu ʻe 1000. Ko e tuʻunga ko ia ʻo e kuonga fakaʻosi, pe ko e konga fakaʻosi ko ia ʻa e kuonga hono ono, pe ko e 6000 taʻu, pea mo hono fakaava ko ia meʻa fakamaʻu ko ia ʻo e sila ʻi he kuonga hono fitu, ko e taimi ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e tohi ʻĪsaia vahe hono 24. Pea ko e ʻuhinga ia naʻa ku ʻoatu ai ʻa e kiʻi puipuituʻa ko ia, ke toe mahino lelei kia kitautolu, ʻi he taimi ko ia te tau lau ai ʻa e ngaahi veesi ko ia ʻi he vahe 24. Kapau te tau sio ki he kiʻi veesi kimuʻa pea tau toki sio ki he veesi 21 ki hono 23. Ke tau sio ange ʻo fekauʻaki pea mo e meʻa ko ia naʻe sio ki ai ʻa e palōfita ko ʻĪsaia. Kapau te tau sio ki he veesi hono ʻuluaki pē ko ia ʻa e tohi ko ia ʻa vahe 24. Pehē ai: Vakai, ʻoku fakamaha ʻe Sihova ʻa e fonua, mo fakalala ia, mo ne fulihi ia, pea fakamovetevete ʻa hono kakai. ʻI he taimi ʻoku tau sio ai ki he foʻi veesi hono ʻuluaki, pea tau sio ai ki he meʻa ʻe fai ko ia ʻe he ʻOtua ki māmani, ke teuteuʻi ia ki he nofo ʻo e taʻu ko ia 1000, fakatuʻu he taʻu ʻe 1000. ʻOku lava leva ke tau sio ai ki he hanga ko ia ʻe ʻĪsaia ʻo ʻomai e ngaahi lea ko eni, ke ne hanga ʻo taaʻi mai e foʻi fakatātā ko ia ʻo e meʻa ʻe hoko ko ia ki māmani ʻi he taimi ko eni ʻe teuaki ai ia ki he nofoʻaki tuʻi. ʻA ia naʻa ne pehē ʻi he veesi ʻuluaki, ʻe lala ʻa māmani. Pea kapau te tau sio ki he veesi hono ua, pē veesi hono ua. Pea ʻe pehē pē hangē ko ia ʻoku ʻi he kakai, ʻe pehē pē ki he taulaʻeiki hangē ko e tamaioʻeiki, ʻe pehē ki heʻene ʻeiki hangē ko e kaunanga, ʻe pehē ki heʻene ʻeiki fefine hangē ko e tangata fakatau mai, ʻe pehē ki he tangata fakatau atu hangē ko ia ʻoku tali ʻa e nono. Ko e, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e maʻu e foʻi lea ko e nono mei fē, ʻoku hangē ko ha taha ʻoku tali ʻa e nō, ko e nō e foʻi lea totonu. ʻE pehē pē ki he tangata kole, pea hangē ko ia ʻoku ʻi he tangata maʻu totongi nō paʻanga, ʻe pehē ki he tangata ʻoku ʻatu ʻa e totongi nō paʻanga kiate ia. Ko e ʻuhinga fakamatala ko ē veesi hono 2, ko e fakaʻauha ia ko ē hono teuaki ko eni ki he nofo tuʻi. Heʻikai ke toe hao ha taha ia pea mei ai. Hanga ʻe ʻĪsaia ia ʻo ʻomai e ngaahi fakamatala kehekehe ʻo e kakai kehekehe ko eni ke tau sio ki ai. Ka ko e ʻuhinga e foʻi fakamatala ia, heʻikai ke toe hao ha taha, masiva, pea mo e tuʻumālie, e tangata poto, mo e tangata ʻoku ʻikai ke poto, mo e hā fua e ngaahi meʻa naʻe fakamatala ki ai ʻa ʻĪsaia. Ka tau lau leva ʻa e veesi ko ē hono 21 ki he 23, ke tau sio ange ko e hā e fakamatala ko ia naʻe fai ʻe ʻĪsaia kiate kitautolu. ʻOku ne hanga ai ʻo fakamoʻoniʻi ʻa e ngāue ko ia, pe ko e meʻa ko ia ʻe fai ʻe he ʻOtua, pe ko Sīsū Kalaisi, kia kitautolu. ʻI he veesi hono 21. ʻOku pehē he 24 veesi hono 21. Pea ʻe hoko ʻo pehē ʻi he ʻaho ko ia, ʻe tautea ʻe Sihova ʻo e ngaahi kau tau ʻa e kakai ʻeiki ʻoku ʻi ʻolunga, pea ʻi he māmani, mo e ngaahi tuʻi ʻo māmani. Talanoa ʻa e veesi hono 21. Talanoa eni ʻo fekauʻaki pea mo e niʻihi ko ia ʻoku nau hanga ʻo fakamalaʻiaʻi ʻa e moʻui matelie ko eni, ʻa e foʻi māmani ko eni, ʻa e kakai ko ia ʻoku nofo ʻi māmani. Talanoa eni ki he niʻihi ʻoku nau hoko ko e kau taki ʻi he ngaahi puleʻanga, ʻi he ngaahi siasi, mo e hā fua ʻa e ngaahi feituʻu kehekehe ko ia ʻoku tau sio ki he kakai ko eni. Te ne hanga ʻe ia ia ʻo fakaʻauha ʻa e kakai ko eni, kae ʻumaʻā foki ʻa e ngaahi tuʻi, kae ʻumaʻā e ngaahi pule ʻo e ngaahi puleʻanga, ʻa ia ʻoku nau pehē ʻe kinautolu ia, ko e foʻi moʻui fakamatelie ko eni pe ko e foʻi palanite ko eni ʻoku tau ʻiloa ko eni ko māmani ʻoku tau nofo ai. Hangē ha feituʻu ia ʻo kinautolu ke nau faʻifaʻiteliha pē nautolu ia ki ai. Pea hoko atu he veesi hono 22. Pea ʻe tānaki fakataha ʻa kinautolu, ʻo hangē ʻoku tānaki ʻa e kau palōfita ki he luo. Pea ʻe tāpuni ʻi he fale fakapōpula, pea hili ʻa e ngaahi ʻaho lahi, ʻe ʻaʻahiʻi ʻa kinautolu. Pe ʻe ʻaʻahi ia kiate kinautolu. ʻI he taimi ʻoku tau ako ai ʻi he folofola, pea tau sio ai ki he ngaahi laumālie ko ia ʻo e kakai pe ko e fānau ʻa e ʻOtua, ʻa ia naʻe fakaʻauha mei māmani, koeʻuhi ko ʻenau talangataʻa. ʻO hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo tānaki ʻa e ngaahi laumālie ko ia, pea ʻoku ʻalu kātoa ʻa e ngaahi laumālie ko ia ki he tataliʻanga ʻo e ngaahi laumālie, ʻo nau hoko ai ʻo hangē ko ha niʻihi ʻoku nau nofo pōpula. Pea hokohoko atu ʻenau moʻui ʻi he tataliʻanga ko ia ʻo e ngaahi laumālie. Hangē ko ia meʻa naʻe hoko ki he taimi ko ia naʻe lōmakiʻi ai ʻe he ʻOtua ʻa māmani ʻi he taimi ko ia ʻo Noa, koeʻuhi ko ʻenau talangataʻa. ʻI he tohi 1 Pita vahe 3, veesi 18 ki he 20, ʻoku ou tui kapau te tau lau ʻa e tohi ko eni, ʻe tokoni ia ke ne hanga veteki ʻa e foʻi veesi ko eni, pea mo e ngāue ko ia naʻe fai ʻe he ʻEiki ko ia ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia te tau ʻalu ki he tohi 1 Pita, vahe hono 3, veesi hono 18 ki he 20. Pea te u lau atu ia. Veesi 18 ʻoku pehē: He naʻe mamahi foki tuʻo taha pē ʻa Kalaisi, koeʻuhi ko e ngaahi angahala. Ko e angatonu, maʻa e taʻeangatonu. Koeʻuhi ke ne ʻomi ʻa kitautolu ki he ʻOtua, kuo fakapoongi ia ʻi he sino, kae fakaake ʻe he Laumālie. ʻA ia naʻe ʻalu ai ia, talanoa eni kia Sīsū Kalaisi, ʻo ne malanga ki he ngaahi laumālie ʻoku ʻi he fale fakapōpula. ʻA eni ʻoku ou talanoa ki ai. Ko kinautolu kotoa pē tatau ʻa e angatonu mo e angahala, ʻoku fou ʻi he matapā ʻo e mate, ko e ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku nau ʻalu ki he tataliʻanga ʻo e ngaahi laumālie. Ka ʻoku talanoa ena ʻa ʻĪsaia ia ʻo fekauʻaki pea mo e ngāue mo e fatongia, ʻa ia naʻe fai ko ia ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ki he niʻihi ko ia ʻi he kuonga ʻo Noa, ki he niʻihi ko ia ʻi he kuonga ʻo e kau palōfita kimuʻa ʻo aʻu mai ki he talanoa ko ia ʻa ʻĪsaia. Pea veesi hono 20 pē. ʻA kinautolu naʻe talangataʻa ʻi muʻa ʻi he tatali mo e faʻa kātaki ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi ʻaho ʻo Noa, lolotonga ʻa e teuteu ʻa e vaka, ʻa ia naʻe fakamoʻui ai ʻa e tokosiʻi ʻi he vai, ko e toko valu pē. Ko e talanoa ia ʻoku ʻomai mei he tohi ko ia ʻa e ʻUluaki Pita vahe 3 veesi 18 ki he 20, ke ne hanga ʻo toe fakamaʻalaʻi kia koe pea mo au ʻa e fakamatala ko ia ʻi he tohi ʻa ʻĪsaia vahe 24, pea ʻi he veesi ko ia hono 22. ʻI he veesi ko ia hono 23, fakaʻosi ʻaki ia e lau ko ia ʻa ʻĪsaia ko ia he vahe hono 24. Te u lau atu e foʻi veesi ko ia hono 23, hono 23. Veesi 23 ʻo e vahe 24. Pehē hono fakalea e veesi 23, ʻa ia ko e foʻi veesi fakaʻosi pē ia vahe 24. Pehē ai: Pea ʻe toki puputuʻu ʻa e māhina, pea ʻe mā mo e laʻā, koeʻuhi ʻe pule ʻa Sihova ʻo e ngaahi kautau ʻi hono māfimafi ʻi he moʻunga ko Saione, pea ʻi Selusalema, pea ʻe ongoongo lelei ia ʻi he ʻao ʻo e mātuʻa ʻo hono kakai. ʻA ia ʻoku talanoa leva ʻa e veesi 23, ʻa ia ʻoku hā ia ʻi he fakamoʻoni mei he tohi ʻa Fakahā vahe 10 veesi hono 6, talanoa ai ki he tuʻunga ʻe ʻi ai ʻa e laʻā pea mo e māhina ʻo hangē ko ia ʻoku ta anga maheni ki ai ʻi he ʻaho ni. Ko e talanoa ē ko eni ki he taimi ko ē te toe nofo tuʻi ia, heʻikai toe fakaʻaongaʻi ʻe he ongo meʻa maʻuʻanga maama ia ko eni, ʻo hangē ko ē ʻoku tau anga maheni ki ai. He ko hono ʻuhinga foki ʻe nofo tuʻi ʻa Kalaisi ia pea mo hono kakai. Ko e talanoa ia ʻoku ʻomai ʻe ʻĪsaia ʻi he vahe 24. Ke tohoakiʻi ʻeta fakakaukau ki he ngāue ko ia naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ki he niʻihi ʻo ʻene fānau talangataʻa talu meia ʻĀtama, ʻo aʻu mai ki he taimi ko eni ʻo ʻĪsaia, pea hokohoko atu ʻo aʻu ki he taimi ko ia naʻe toe tuʻu ai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia naʻa ne ʻalu atu ki he tataliʻanga ʻo e ngaahi laumālie. Pea hangē ko ia ʻoku ke ʻiloʻi pea ke meaʻi, ʻa ia naʻa ne lava ai ke ne hanga fokotuʻutuʻu ha kau ngāue. Ke lava ke toe ʻoange ha faingamālie. Tau sio ki he ʻaloʻofa mo e meesi taʻefakangatangata ʻa e ʻOtua. Neongo ʻetau talangataʻa ʻi he ʻahiʻahiʻanga ko ia ʻo e matelie ko eni, ʻa ia ko e kuonga pē ʻe taha ke tau teuteu ai ki he hāʻele ʻanga ua mai e ʻOtua. Pea kapau he ʻikai ke tau lava fai ia heni pea tau fou he matapā ʻo e mate, kuo ne teuteu ʻe ia mo e founga ʻe taha ke toe ʻomai ha faingamālie kiate koe pea mo au. ʻA ia ko e meʻa ia naʻe sio ki ai ʻa e palōfita ko ʻĪsaia. Ko e ngaahi veesi kuo toe ʻomai ʻe heʻetau lēsoni ʻo fekauʻaki mo e ngaahi fakamoʻoni ʻoku tau talanoa ki ai, mei he tohi ʻĪsaia vahe 25 mo e veesi hono 6 ki he 8. Pea hangē ko ia naʻa ku fai ki he vahe 24, ʻoku ou loto pē ke u toe hanga atu ha kiʻi fakamatala ʻo fekauʻaki pea mo e vahe 25. Ko ʻetau sio ko ē mei he vahe 24, fakamaʻu eni ʻa e vīsione ʻa e palōfita ʻo fekauʻaki mo e ngaahi ʻaho ko ē naʻa ku talanoa ki ai. ʻA ia ko e taimi ʻe hāʻele mai ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke ne hoko ia ko e tuʻi mo e pule ʻi he moʻunga ko Saione, pea ʻi Selusalema. ʻA ia kuo ʻomai ʻe tautolu ʻe ʻĪsaia ki he vahe ko ia hono 25. Pea te tau sio leva ki he veesi ko ia hono 6. Pea te u lau atu e veesi hono 6 ʻoku pehē ai: Pea ʻe teuteu ʻe Sihova ʻo e ngaahi tau ʻi he moʻunga ni ʻa e kātoanga ʻo e ngaahi meʻa lelei ki he kakai kotoa pē. Ko e kātoanga ʻo e uaine motuʻa, ʻo e ngaahi meʻa momona ʻoku fonu ʻi he ngako ʻo e hui, mo e uaine motuʻa kuo maʻa ʻaupito. ʻOku talanoa ʻa e veesi hono 6 ia ʻo fekauʻaki mo ha kātoanga, kātoanga kai. Kātoanga kai, hangē pē eni ko ha taha ʻoku ne ngaohi ha meʻakai ʻi ho ʻapi, pea ke fakaafeʻi mai ha niʻihi ki he kātoanga ko ia. Tau anga maheni, tau ʻilo lelei tautolu e kau Tonga fekauʻaki mo e ngaahi kātoanga ko eni. ʻOku pehē leva he fakamatala ko ia ʻo e veesi hono 6. Naʻe hanga he ʻOtua ʻo fakangofuaʻi ʻa ʻĪsaia ke ne sio ki he moʻunga ko ia ʻoku talanoa ki ai e veesi hono 6, ʻa ia ko e moʻunga Molaia ia ʻi Selusalema, ʻa ia ʻe toe langa ʻi he kuonga fakaʻosi, ʻe fai ai ʻa e kātoanga ko eni. Ko fē moʻunga Molaia? ʻA e moʻunga ko ia naʻe fekauʻi ko ē ʻe Sihova ʻa ʻĒpalahame ke ʻave hono foha pē taha ko ʻAisake, ʻo fai ʻaki ha feilaulau kiate ia. Ko e moʻunga ia ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻĪsaia ʻi he veesi hono 6. Pea makatuʻunga ʻi he talangofua mo e falala kakato ʻa ʻĒpalahame ki he ʻOtua, naʻe maʻu ai ʻa e ngaahi tāpuaki faka-ʻĒpalahame, pea lava ai ke ta lave ai koe pea mo au. ʻOku ʻi ai foki ha fakahinohino ʻi he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe hono 27, ʻoku ou loto pē ke u lau atu mei ai, ʻo fekauʻaki ke ne toe hanga ʻo huluhulu ʻa e veesi ko ia hono 6 ʻi he tohi ko ia ʻa ʻĪsaia. ʻI he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe 27 veesi 5 ki he 14. ʻO hangē pē ʻoku ngali lōloa e fanga kiʻi veesi ko eni ka tuku pē ke tau sio ki ai. ʻE tokoni ia ke toe fakamahino ange ʻa e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai. Veesi 5 ʻoku pehē: Vakai ko e poto eni ʻiate au, ko ia, ʻoua te mou ofo. He ʻe hoko ʻa e houa ʻa ia te u inu ai ʻa e fua ʻo e vaine fakataha mo kimoutolu ʻi he māmani. Ko e talanoa eni ʻa e ʻEiki naʻa ne fai kia Siosefa Sāmita ʻo fekauʻaki pea mo e kātoanga ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi hono 6. Pehē ai: He ʻe hoko ʻa e houa te u inu ai ʻa e fua ʻo e vaine fakataha mo kimoutolu ʻi he māmani, pea ne toe tala mai mo e niʻihi ko eni. Pea mo Molonai, ʻa ia ʻoku ou fekau atu kiate kimoutolu ke fakahā ʻa e Tohi ʻa Molomona, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻa e kakato ʻo ʻeku ongoongolelei taʻengata, ʻa ia naʻa ku tuku ki ai ʻa e ngaahi kī ʻo e lēkooti ʻo e vaʻakau ʻa ʻIfalemi. Pea mo ʻIlaise foki, ʻa ia naʻa ku tuku ki ai ʻa e ngaahi kī ʻa hono fakahoko ʻo hono fakafoki mai ʻo e ngaahi meʻa kotoa pē kuo leaʻaki ʻe he ngutu ʻo e kau palōfita māʻoniʻoni kotoa pē, talu mei he kamataʻanga ʻo e māmani ʻo kau ki he ngaahi ʻaho fakaʻosi. Kae ʻumaʻā foki mo Sione, ko e foha ʻo Sakalia, Sione Papitaiso. ʻA ia ko e Sakalia ko ia, naʻa ne ʻahiʻahi, naʻa ne ʻaʻahi ki ai, ʻo ne fai ʻa e talaʻofa ki ai, te ne maʻu ha foha, pea fakahingoa ia ʻaki ʻa e hingoa ko Sione, pea fakafonu ia ʻaki ʻa e Laumālie ʻo ʻIlaise. ʻA e Sione ko ia naʻa ku fekau atu kiate kimoua, ʻa ʻeku ongo tamai ko Siosefa Sāmita ko e Siʻi, mo ʻŌliva Kautele, ke fakanofo ʻa kimoua ki he ʻuluaki lakanga fakataulaʻeiki kuo mo maʻu, koeʻuhi ke ui mo fakanofo ʻa kimoua ʻo hangē ko ʻĒlone. Kae ʻumaʻā foki mo ʻIlaisia. Kae ʻumaʻā foki mo Siosefa, mo Sēkope, mo ʻAisake, mo ʻĒpalahame, ko hoʻomou ngaahi tamai. Kae ʻumaʻā foki mo Maikeli, pea mo ʻĀtama, ko e tamai ʻa e kakai kotoa pē. Kae ʻumaʻā foki mo Pita, mo Sēmisi, mo Sione. Pea hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai pea ne hanga hiki mai ʻa e niʻihi ko ia te nau ʻi he kātoanga ko eni ʻoku fai ki ai ʻetau talanoa. Ko e ʻuhinga ia e foʻi veesi ko ia hono 7. Ka tuku ke u hoko atu ki he tohi ko ia ʻa Selemaia, vahe 25, veesi hono 7. Ko e veesi hono 6 naʻa tau talanoa ki ai. Pea veesi hono 7. Pea te ne maumauʻi ʻi he moʻunga ni ʻa e ʻufiʻufi ʻoku fakapūlou ʻaki ʻa e mata ʻo e kakai kotoa pē, pea mo e pūlou kuo fofola ki he ngaahi puleʻanga kotoa pē. Ko e hā e pūlou ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻĪsaia? ʻOku ʻuhinga e talanoa ko eni pe ko e veesi ko eni ʻoku lave ki ai, veesi hono 7, ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo toʻo ʻa e veili ko ia ʻoku ne hanga ʻo vaheʻi ai ʻa e foʻi māmani ko eni ʻoku ta ʻi ai, pe ko e moʻui fakamatelie ko eni, pea mei he nofoʻanga pe ko e ʻafioʻanga ko ia ʻo e ʻOtua. Te ne hanga ʻe ia ʻo toʻo ʻa e foʻi veili ko ia, ka tau lava leva ke tau sio atu kia Sīsū Kalaisi mo e ngaahi hosite ko ia ʻo e langi, ʻi he taimi ko ia te nau foki mai ai, pe toe foki mai ai e ʻEiki, ke ne maʻu ai ʻa e māmani ko eni ʻi hono nāunau. ʻOku ʻi ai mo e tohi Ngaahi Potu Folofola ʻe lava tokoni kia koe, ʻo fekauʻaki pea mo e veesi ko ia hono 7. Ke toe mahino ange e veesi hono 7. Pea ʻi he veesi ko ia hono 8 ʻo e tohi ko ia ʻa ʻĪsaia ʻoku pehē ai, te ne fakaʻauha ʻaupito ʻa e mate ʻi he mālohi, pea ʻe hoholoholo ʻe he ʻEiki ko Sihova ʻa e ngaahi loʻimata. ʻAi pē ke fakapapauʻi ʻoku ou lau atu pē ʻa e veesi totonu ko ē ʻoku totonu ke tau lau. ʻA e ngaahi loʻimata mei he mata kotoa pē, pea ko e valoki ʻo hono kakai te ne toʻo mei he fonua kotoa pē, he kuo folofola pehē ʻa Sihova. ʻA ia ʻoku ʻuhinga e fakamatala ko ē veesi hono 8, ʻo fekauʻaki pea mo e ʻuluaki toetuʻu ko ia ʻe fakahoko. ʻA ia kapau te tau lau mei he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe 88, veesi hono 97, ʻoku talanoa ia fekauʻaki pea mo e ʻuluaki toetuʻu ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻĪsaia. ʻI he vahe 88 veesi hono 97, ʻoku pehē hono fakamatala ko ia ʻi he Tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava. ʻOku tui ʻoku tokoni ʻaupito ʻa e ngaahi veesi ko eni mei he ngaahi potu folofola kehe ke tokoniʻi kitautolu ko ia ʻa e kau ako, pea mo e kau faiako, ke toe mahino lelei ange ʻa e ʻuhinga ko ia ʻa ʻĪsaia ʻi he ngaahi potu folofola ko eni ʻo fekauʻaki mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia ʻoku totonu ke tau ʻilo ki ai. Veesi hono 97 pehē: Pea ko kinautolu kuo mohe ʻi honau ngaahi tanuʻanga, te nau ʻalu atu. He ʻe fakaava ʻa honau ngaahi tanuʻanga, pea ʻe toʻo hake mo kinautolu foki, ke fakafetaulaki kiate ia ʻi he lolotonga ʻo e potu ʻo e langi. ʻA ia ʻoku toe fakamoʻoni ʻa e vahe 25 ʻi he veesi ko ia naʻa ku talanoa ki ai, ʻo fekauʻaki pea mo Sīsū Kalaisi. Naʻa tau lava fekauʻaki mo hono fatongia ko ia ko e huhuʻi. ʻI heʻene ʻalu atu ko ia ki he tataliʻanga ʻo e ngaahi laumālie. ʻI he ngaahi veesi ko eni ʻoku tau talanoa ai ki hono ngeia ko ia ʻi heʻene hoko ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. ʻI he taimi ko ia te ne toe hāʻele ʻanga ua mai ai ke maʻu ʻa ʻene kau māʻoniʻoni. Naʻe sio ʻa e palōfita ko ʻĪsaia ia ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Pea ʻoku fakamoʻoni fakataha leva ʻa ʻĪsaia pea mo e niʻihi ʻo e kau palōfita ko ia ʻi muʻa, ʻo fekauʻaki pea mo e ʻiloʻi lelei ʻe he kau palōfita ko ia ʻi muʻa ʻa e misiona pea mo e ngāue lahi mo kāfakafa, ʻa ia naʻe ʻamanaki ke fakahoko ʻe he ʻAlo ʻi he vaeuaʻanga pe ko e vahevaheʻanga ko ia ʻo taimi. Te tau hoko atu ki he konga ko ia hono ua. ʻA ia ko e konga hono ua ʻi heʻetau talanoa ko eni. ʻO e fakakaukau kuo ʻomai ʻe he tefitoʻi fakakaukau ko eni ʻoku ʻiloa ʻi he lēsoni ko e Sāpate, ko e tefitoʻi fakakaukau hono ua ʻoku pehē: Ko e taimi ko ia ʻoku tau sītuʻa ai ʻa e tangata pe ko e fefine pe ko e kakai, pea mei he ʻOtua, pea mo ʻene kau fakafofonga, pe ko e kau tangata ʻoku uiuiʻi pe fakanofo pe vaheʻi ke hoko ko e palōfita. Ko e meʻa leva ʻoku hoko ko ē kia kitautolu, fakafoʻituitui, fakafāmili, fakafonua, fakapuleʻanga, fakasiasi. Kamata leva ke tau hē tautolu ia, pea mei he ngaahi moʻoni, mo e ngaahi tefitoʻi akonaki, ko e ngaahi fekau, ko e ngaahi tokāteline ko ia ʻa e ʻOtua. ʻA ia kuo ʻomai leva ʻe heʻetau lēsoni ha ngaahi fakamatala mei he tohi ko ia ʻa ʻĪsaia, ke ne hanga fakamanatuʻi kia koe pea mo au. ʻOku ʻikai ko ha meʻa foʻou eni ia ʻoku ʻamanaki ke toki hoko kia koe pea mo au. Ko e meʻa eni naʻe hoko pē ia ki he fānau ʻa e ʻOtua talu mei he kamataʻanga. Kapau te tau fakatotoloʻi ʻa e ngaahi talanoa naʻa tau fai kimuʻa ʻo fekauʻaki mo e fānau ʻa ʻIsileli, pea mo e taimi ko ē naʻa nau fengāueʻaki mo Mōsese pea mo honau vā mo e ʻOtua. Naʻa tau sio ai ki he taimi ko ē ʻoku sītuʻa ai ʻa e kau ʻIsileli pea mei he ʻOtua pea meia Mōsese, ko e meʻa leva ʻoku hoko ʻoku nau hē kinautolu mei he moʻoni. Pea ʻoku talanoa e palōfita ko ʻĪsaia ia, he ko e meʻa tatau pē ia naʻe hoko ʻi he taimi ko ia naʻe kikite ai e palōfita ko ʻĪsaia, ʻe haʻu e puleʻanga ʻAsilia ke ne hanga fakaʻauha ʻa e puleʻanga ʻIsileli, ʻa ia naʻa nau nofo ʻi he fonua ʻo e talaʻofa ʻi he konga ko ia fakanoate ʻo e fonua. Pea ko e ʻuhinga hono fakaʻauha kinautolu pea tataki kinautolu fakamovetevete ʻo ʻiloa ia ko e hako ʻo e toko 10 kuo fakamoveteveteʻi, ko e ʻuhinga ko ʻenau sītuʻa ʻo ʻikai ke fie fanongo, ʻikai ke sio, ʻikai ke fie fanongo ki he leʻo ʻo e palōfita, ʻa ia ko e fakafofonga ia ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku ʻomai leva ʻe ʻĪsaia ʻa e fakamatala tatau kia koe pea mo au, neongo naʻe hoko ia ʻi he kuonga kimuʻa, ʻe kei hoko pē meʻa tatau ʻi he ʻaho ni kia koe pea mo au, kapau te ta fou ʻi he hala tatau ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e palōfita ko ʻĪsaia. Vahe 24, veesi 1 ki hono 4. Ne u ʻosi ʻoatu ʻa e puipuituʻa ki he vahe 24, pehē ai: Vakai, ʻoku fakamaha ʻe Sihova ʻa e fonua, mo fakalala ia, mo ne fulihi ia, pea fakamoveteveteʻi ʻa hono kakai. Pea naʻa tau lave leva ʻo fekauʻaki pea mo e faʻahinga kakai ko ia ʻe hoko ki ai ʻa e meʻa ʻoku tau talanoa ki ai. Neongo ʻoku ne hanga ʻe he veesi hono 2 ʻo hiki mai ha niʻihi ʻo ha kakai ke tau sio ki ai. Ka ko hono fakamulituku ʻo e veesi hono 2 ia, ʻe hoko ia ki he tokotaha kotoa pē. Tatau ai pē pe ko e hā e tuʻunga fakaako ʻoku ke ʻi ai, ko e hā e tuʻunga fakapaʻanga ʻoku ke ʻi ai, ko e hā e tuʻunga fakalotu ʻoku ke ʻi ai, ko e hā e tuʻunga fakapolitikale ʻoku ke ʻi ai, ko e hā e tuʻunga fakafāmili ʻoku ke ʻi ai. ʻE hoko ia kia koe, kapau te ke sītuʻa pē mei he ʻEiki. Veesi hono 3 pehē: ʻE fakamaha ʻaupito ʻa e fonua, pea fakaʻauha ia, he kuo folofola ʻe Sihova ʻa e folofola ni. Pea veesi hono 4 pehē: ʻOku mamahi ʻa e fonua pea mae ia. ʻOku vaivai ʻa māmani, ʻoku mae. ʻOku vaivai ʻa e kakai fieʻeiki ʻo e fonua. Ko e fakamatala ē ʻoku ʻomai ʻe ʻĪsaia kia koe pea mo au ʻa e ngaahi meʻa ʻe hoko ʻi he taimi ko ia te tau sītuʻa ai pea mei he kau palōfita pea mo e ʻEiki ko ia ko Sīsū Kalaisi. Te u toe ʻoatu ʻa e kiʻi fakamatala ko eni ʻo fekauʻaki mo e ngaahi veesi ko ē naʻa tau lau. ʻI he veesi ko ia 1 ki he 4, ʻoku hanga ʻe ʻĪsaia ʻo fakamanatuʻi kia koe pea mo au ʻa e meʻa ko ia ʻoku hoko he taimi ʻoku ta sītuʻa ai. Kapau te tau sio ki he talanoa naʻa tau fai he kuohili fekauʻaki mo Mōsese mo e fānau ʻa ʻIsileli, ʻosi mahino lelei ia. Pea kapau te ta hanga ʻo ʻomai ia ki heʻeta moʻui ko ia ʻi he ʻaho ni. Ko e hā nai ha meʻa kuo hoko ki hoʻo moʻui fakafoʻituitui, pe hoko ki he vā ko ia ʻo koe mo ho uaifi pe ko ho husepāniti, pe ko hoʻomo vā ko ia mo e fānau, pe ko ha meʻa kuo hoko ʻi ho fāmili, pe ki ho fāmili ko ia ki tuʻa atu pea meia koe, pe ko e nofo fakakolo, pe ko e nofo fakasiasi, fakauōti. Ko e hā nai ha meʻa kuo ke sio ai kuo hoko, koeʻuhi naʻa ke sītuʻa, pe tafoki, pe ʻikai te ke fie fanongo koe ki he fakahinohino ko ia ʻoku ʻomai ʻe he palōfita. ʻOku ou manatuʻi he taimi ko ia naʻe teʻeki ke mali ai homa kiʻi ʻuhiki ʻoku ʻosi mali he taimi ni, nofo ʻi Springvale. Naʻa ku manatuʻi naʻe tā mai kiate au he ʻaho ʻe taha. Pea ne tala mai kiate au ko e faʻahinga kā, ko e Dodge ʻa e hingoa e kā ko eni. Ko ʻene tala mai ko e Dodge, pea ne fakamatalaʻi mai ʻa e sīpinga mo e natula ʻo e kā ko eni. Naʻe mahino lelei kiate au ia e faʻahinga kā ko eni. Ko e fanga kiʻi kā ko eni ʻoku ngāueʻaki he toʻutupu, hangē ko e fanga kiʻi kā sipoti nai. Pea he taimi naʻa ne fakamatalaʻi ai ʻa e anga ko ia hono fakapaʻanga, pe ko e nō ko ia ʻoku ʻamanaki ke fai, ke fakatau ʻaki ʻa e meʻalele ko eni. Naʻa ne tala mai leva kiate au, Teti, ko e hā hoʻo lau? ʻI he taimi ko ē naʻa ne ʻeke mai kiate au pe ko e hā ʻeku lau, ko e meʻa naʻe ʻalu ki ai ʻeku fakakaukau, ko e fakahinohino mo e akonaki mo e naʻinaʻi naʻe ʻomai mei he kau palōfita ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻA ia naʻe pehē, fakaʻehiʻehi mei he fakamoʻua. Ko e foʻi lea ia, fakaʻehiʻehi mei he fakamoʻua. Pea nau tala mai leva, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa mahuʻinga ia ʻe fiemaʻu ke ke fai ai ha nō. ʻUluaki, ko e fakatau ha ʻapi ke ke nofo ai. Mahuʻinga ia ki he kau taki. Ko e konga leva ko ē ʻoku hoko ʻoku fiemaʻu leva he kau taki ke ke hanga fakafaikehekeheʻi ʻa hoʻo fiemaʻu mo hoʻo manako. ʻA e meʻa ko ē ʻoku totonu ko ē ke ke maʻu, hanga fakafaikehekeheʻi ia mo hoʻo manako mo e meʻa ko ē ʻoku ke saiʻia ai. Ko e meʻa leva naʻa ku talaange ki he kiʻi ʻofefine ko eni, ʻe taʻahine, ko e tuʻunga fakapaʻanga ko ena ʻoku ke ʻi ai ʻi he taimi ni, ʻoku ʻikai totonu ke ke hanga ʻo fakatau ʻa e kā ko eni ʻaki ʻa e nō ʻoku ʻamanaki ke ke fai. Ko hono ʻuhinga ʻoku ʻikai te ke maʻu koe ha silini feʻunga ʻi hono ʻanalaisoʻi ko ia hoʻo maʻuʻanga paʻanga mo e paʻanga ʻoku ke maʻu fakauike pe fakamāhina. ʻOku ʻikai ke feʻunga ia ki hoʻo nofo pea toe totongi e meʻalele ko eni. Pea taimi ko ē naʻa ku ʻoange e foʻi fakamatala ki he ʻuhiki ko eni, naʻa ku ʻiloʻi lelei pē ʻe au ia ʻe ʻalu pē ia ʻo fakatau e kā. Ka ko e hā leva ha meʻa kehe te u toe lava ke fai? ʻOku ou tui ko e ngataʻanga ia ʻo e tokoni mo e fakahinohino fakatamai te u fai ko ia kiate ia. ʻI he taimi naʻa ne ʻalu ʻo fakatau ai e meʻalele ʻo aʻu ki he ʻaho ni, kuo lea mai e ʻuhiki ko eni kiate au, Teti, moʻoni moʻoni e meʻa naʻa ke lea ki ai. Ko ʻeku faingataʻaʻia ʻi he ʻaho ni, ko e feinga ko ia ke totongi fakafoki ʻa e nō ko ia ke fakatau ʻaki tokua ʻa e meʻalele ko eni naʻa ku manako ko ē ki ai. He naʻa ku talaange ki ai, ʻe lava lelei pē ke tau tātānaki ha kiʻi sēniti, ʻai pē ha kiʻi meʻalele feʻunga, fakatau pē ia ʻoua toe fakamoʻua, ke ne ʻave pē koe ki he ngāue pea mo e ako. Kae ʻoua leva ke ʻi ai ha taimi ʻoku ke tuʻu ki ha tuʻunga fakapaʻanga feʻunga te ke lava ai ke fai ho loto. Ko e fakatātā ia pe ko e sīpinga ia ʻo ha meʻa ʻoku hoko ki he fāmili ʻoʻoku, makatuʻunga ʻi he taʻefiefanongo mo e sītuʻa, pea mei he fakahinohino ko ia ʻoku fai ʻe he kau taki. ʻA ia ko e fakahinohino ia ki he tafaʻaki fakapaʻanga. ʻOku ʻikai ko e fakahinohino ʻa e kau taki ia ko ē ʻo e siasi ko eni, pe ko e fakahinohino ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ʻo fakangatangata. Tokua ko e meʻa fakalaumālie pē ʻoku ngata ai e fakahinohino ʻa e ʻOtua. ʻIkai. ʻOku ne hanga ia ʻo aoniu, ʻoku ne fakaaoniu pea ne kāpui ʻe ia ʻa e konga kehekehe ʻo ʻetau moʻui. Te u toe ʻoatu pē ha fakatātā ʻe taha ʻo fekauʻaki pea mo e taʻefiefanongo ki he fakahinohino ʻa e kau taki. Pea tuku ke u ʻoatu pē fakatātā pē mei he fāmili pē ʻoʻoku, mei he fāmili pē ʻoʻoku. Ko e kiʻi ʻuhiki ko eni naʻe fai ki ai ʻeku talanoa, ne ʻalu ʻo ngāue fakafaifekau ʻi he taʻu ʻe taha māhina ono ki Texas. ʻA ia naʻe ngāue ʻi Houston ʻi Texas. Pea ʻosi ʻene ngāue fekau, pea foki mai, pea toe foki ki he ako, ki BYU Provo. Ko e fakahinohino ko ē naʻe ʻoange ki ai, ʻa ia naʻe ʻomai ʻe he kau taki, Ko e meʻa mahuʻinga ko ē ʻoku ʻamanaki ke ʻalu fakataha mo e ako, ko e fakasiosio ha kiʻi motuʻa ke hoko ko hano mali. Pea naʻe anga pehē ni e fakahinohino naʻe ʻomai ʻe he kau taki. Fiemaʻu ke ke hanga fakasiosio ha taha ʻoku mo siasi tatau, ʻoku mo kau he kautaha lotu tatau. Ko e ʻuhinga te ne hanga ʻe ia ʻo taʻofi ʻa e ngaahi palopalema ʻi he lolotonga ʻa e nofo mali, koeʻuhi ʻoku mo tui tatau. Ko e ʻuhinga ʻoku mo moʻui ʻi he faʻahinga tokāteline tatau. Heʻikai ke ʻi ai ha fefusiaki. Ko e taha ngaahi fakahinohino naʻe ʻomai mei he kau taki. Feinga ke ke mali mo ha taha naʻe ʻosi ʻene ako. ʻIkai ke ʻuhinga ia ko haʻane mataʻitohi. Neongo ko e taumuʻa ia mo e fakakaukau mo e fakaʻamu. Ha taha ʻoku lava ke mahino ki ai, koeʻuhi ko e taimi ʻoku fai ai e fealeaʻaki, alea e meʻa ko ia ʻo e fāmili mo e moʻui mo e nofo. ʻOku ʻikai ke ʻalu atu pē foʻi fakakaukau ia ʻo ʻalu he ʻulu e matāpule ʻa e mali. Kae lava ke ne makupusi ʻa e fakakaukau ko ia. Ko hono hoko, ko e fakahinohino ʻe taha. Fiemaʻu ke ke mali mo ha taha ʻoku mālohi ʻi he siasi. Te ne lava ʻave koe ki he feituʻu ʻoku totonu ke fai ai ʻa e mali. ʻA ia ʻoku taha pē feituʻu, ko e fale tapu ko ia ʻo e ʻOtua. Ko e ngaahi meʻa naʻe akoʻi ko ē ki he kiʻi ʻofefine mo e finemui ko eni. Ko e hā leva e meʻa naʻa ne fai ʻe ia? Koeʻuhi ko ʻene tokua, ko ʻene tauʻatāina ke fili. ʻA e foʻi lea ko ia pehē ko e free agency. Pehē tokua e fānau ʻoku nau tauʻatāina. Ko e fakamatala foki e kau palōfita ē, ko e foʻi lea totonu ia ko e moral agency. Ko e ʻuhinga ʻoku kehekehe ʻa e free agency ia pea mo e moral agency. ʻOku kehe e tauʻatāina ke fili ia mo e tauʻatāina ke fili makatuʻunga ʻi he ngaahi fakahinohino ko ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ke te faʻiteliha noaʻia ʻo ke pehē pē koe ko koe pē. ʻIkai te ke toe ʻilo koe ko e hā ho fāmili. Ko e hā e meʻa naʻe hoko? Naʻe fai leva ʻe he kiʻi finemui ko eni ʻene fili. Ko e hā leva e tuʻunga fakalaumālie ʻoku ʻi ai ʻi he ʻaho ni? ʻIkai foki ʻalu ia ki he lotu. Neongo naʻe ngāue fakafaifekau. He ko hono ʻuhinga foki ko e hoa ia, pe ko e mali, ko e kiʻi tama ia ʻoku vaivai he siasi. ʻI he ʻaho ʻaneafi naʻa ma lele atu ai ki ai, ki he finemui ko eni. Ko e ʻuhinga naʻe toki siʻi ai ʻene kiʻi pēpē, ko ʻene fuofua pēpē eni. Pea naʻe puke pea ma lele atu ki ai ʻo ʻeva atu he weekend. Pea ʻaneafi naʻa ma lele atu ki ai. Naʻa ku talaange ki ai e fakakaukau ko eni. ʻE taʻahine, ʻoku ʻikai te fiemaʻu ʻe he ʻEiki ia ke ke sio koe ki he kuohili. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki ia ke ke kamata koe ʻi he taimi ni, ʻi he tuʻunga ʻoku ke ʻi ai he ʻaho ni, pea ke sio ki muʻa. Naʻa ku talaange ki ai, mahuʻinga ke ke ʻilo ko fē ia e uooti ʻoku totonu ke ke ʻi ai. Ko hai hoʻo tauhi sipi, ho pīsope, ho palesiteni Fineʻofa, ke nau haʻu ʻo sio mai kia koe pea mo ho hoa. Tuku e kuohili kuo ʻosi ia, ako koe mei ai. Kamata he ʻaho ni, sio ki muʻa. Pea ʻunu ke ke ofi ki he ʻOtua. He ko ia ʻe haʻu mei ai e maama. Ko ia te ne hanga fakahinohinoʻi koe pea tākiekina koe ho hala, ke ke ʻilo e meʻa ko ia ʻoku totonu ke ke fai. Ko e fakatātā ia ʻe taha ʻo fekauʻaki mo e meʻa ko ia ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. He kapau he ʻikai ke tokanga ʻa e ʻuhi ko eni kuo ʻi ai ʻene fānau, ko e hā e meʻa ʻe hoko ki he fānau? ʻE lava ke nau uesia, koeʻuhi ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e tamai pea mo e faʻē ko eni. Ko e fakahinohino ia ʻe taha ʻoku ou tui ʻoku toʻo mai ʻe he fakamatala ko ē ʻoku tau fai. ʻOku ʻikai ko ha meʻa eni naʻe hoko ʻi he kuonga pē ko ia kimuʻa, ka ʻoku hoko ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, pea ʻe hoko pē ia ʻo aʻu ki he kahaʻu. Te u lau atu ʻa e e veesi ko eni ke fakaʻosi ʻaki e vahe 24. Veesi hono nima. Ko e ʻuhinga eni ko ē ʻoku hoko ai ʻa e hē mei he moʻoni mo e ngaahi tautea ko ia fai ʻe he ʻOtua. ʻOku pehē he veesi hono nima. Kuo ʻuliʻi foki ʻa e fonua ʻi hono kakai. Koeʻuhi kuo nau maumauʻi ʻa e ngaahi fono ʻo liliu ʻa e tuʻutuʻuni. ʻO maumauʻi ʻa e fuakava taʻengata. Ko e meʻa leva ia ʻe hoko ko ē heʻetau sītuʻa ko ē pea mei he palōfita, pea mo e kau taki, pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ko ē ʻe hoko ki heʻetau moʻui takitaha. Te tau hanga leva ʻe tautolu ia ʻo maumauʻi e ngaahi fono. Heʻikai ke tau toe tauhi tautolu ki he ngaahi fekau. Heʻikai ke toe mahuʻinga ʻa e meʻa ia naʻe mahuʻinga kia koe pea mo au. Te tau maumauʻi ʻa e ngaahi fuakava naʻa tau fai. ʻI heʻetau fononga ko ia he hala ʻo e fuakava, ʻa ia ko e matapā kuo ne ʻomai koe mo au ki he hala ko eni, ko e matapā ʻo e papitaiso, ko e tui, fakatomala, pea mo e papitaiso. Pea tau kau fakataha mo e niʻihi kehe ʻi he fononga ʻi he hala ko ia ʻo e fuakava. ʻI he taimi ko ē te tau taʻefiefanongo ai ki he kau taki, pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ʻe hoko kiate kitautolu. Te tau hoko ko e kau maumau fono. Te tau hoko ko e kau maumau fuakava. Te tau hoko ha niʻihi kuo nau hanga ʻo fulihi ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni mo e ngaahi lao. Pea faʻaki ki hotau poto pē ʻo kitautolu mo hotau ivi. Pea ʻoku talanoa leva e palōfita ko ʻĪsaia ia ki he meʻa ʻe hoko kia koe pea mo au ʻi he tuʻunga ko ia. Te u ʻomai foki heʻetau lēsoni ʻa e vahe 28. Tohi pē ʻa ʻĪsaia vahe 28, veesi 7 pea mo e veesi ko ia hono 8. Pea ʻoku ou tui kimuʻa ke u lave ki he veesi 7 mo e veesi hono 8, ʻoku mahuʻinga pē ke u kiʻi lave fekauʻaki pea mo e vahe 28. Te u ʻoatu ha kiʻi puipuituʻa fekauʻaki mo e vahe 28, ʻoku ou tui ʻe toe mahino lelei ai ʻa e toenga ko ia ʻū veesi kau ai, pea mo e veesi ko ia ʻoku ʻomai ʻe he lēsoni ke tau sio ki ai. ʻI he taimi ko ia ʻi he hisitōlia naʻa tau ʻosi lave ki ai he ngaahi lēsoni kimuʻa, ʻi he taimi ko ia naʻe mavahe ai ʻa e haʻa ko ia ʻe 10, pea mei Siuta ʻi he taʻu 922 kimuʻa pea ʻaloʻi mai ʻa Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻe taki ai e tangata ko ia ko Selopoame. ʻA ia ʻoku pehē ko e taki, ko e taki ia ʻi he haʻa tokolahi taha, ʻi he haʻa ʻe 10 ko eni, ʻa ia ko e hako ko ia ʻo ʻIfaleme. Naʻe hokohoko atu ʻa e hako ko eni, pea meia Selopoame, ʻa ia naʻe ʻiloa kinautolu ia, naʻa nau nofo ʻi he fonua ko ia ʻi he tafaʻaki fakanoate ʻo e fonua ʻo e talaʻofa, pea naʻa nau hokohoko atu ai ʻenau nofo ai ʻo aʻu ki he taʻu 722, 21 ko ia pea toki ʻaloʻi mai ʻa Kalaisi, ʻa ia ko e taimi ia naʻe hanga ai ʻe he tuʻi ʻAsilia mo e puleʻanga ʻAsilia ʻo tataki fakaʻauha kinautolu mo taki pōpula kinautolu. ʻOku faʻa ʻiloa ai ʻa e faʻahinga ko eni ʻe toko 10, faʻa ʻiloa kinautolu he folofola ko ʻIfalemi, pea faʻa ui kinautolu ko ʻIsileli. ʻOfa pē ʻoku mahino lelei ʻa e kiʻi fakamatala ko ē te tau fai fakahisitōlia. Ko e ʻuhinga ʻe toe mahino ange kia koe pea mo au ʻa e ʻĪsaia vahe 28. Lolotonga e foʻi taʻu ʻe 200 ko ia ʻenau mavahe ko ia ʻa e faʻahinga toko 10 ko eni mei he toenga ko ia ʻo Siuta pea mo Penisimani, naʻe kamata leva ke nau hē mei he moʻoni. Nau lotu ki he ngaahi ʻotua tamapua. Nau liliu e ngaahi lao, mo e ngaahi tuʻutuʻuni, mo e ngaahi ouau. Ka neongo ia, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ha kau palōfita ke nau hanga fakatokangaʻi kia kinautolu ʻa e fehālaaki mo e maumaufono ʻoku nau fai. Kau palōfita hangē ko ʻIlaisiā, ko ʻIlaisa, ko ʻĀmosi, pea mo ʻĪsaia. Ka neongo e kau palōfita kātoa ko eni, naʻa nau sītuʻa pē kinautolu ia, pea mei he fakahinohino, pea mo e akonaki mo e kikite naʻe fai ko ia ʻe he kau palōfita ni. Naʻe aʻu leva ki he tuʻunga ia he taimi naʻe tuʻi ai ʻa ʻĒhasi, mo hono mali ko ē ko Selupāpeli, pe ko Sisapeli. Naʻa na feinga naua he taimi naʻa na hoko ai ko e tuʻi mo e kuini, ke tāmateʻi kotoa ʻa e kau palōfita. Pea hangē ko ia ʻoku tau talanoa ko ē ki ai, naʻe hanga ʻe he puleʻanga ʻAsilia ia, tāmateʻi pea fakaʻauha kinautolu pea taki pōpula ʻa e toenga. Ko e niʻihi ko ia naʻe nofo ʻi he tafaʻaki fakasaute, ʻa ia ko e puleʻanga ē naʻe ʻiloa ko e puleʻanga ko ia ʻo Siuta. ʻA ia ko honau kolomuʻa ʻonautolu ia ʻa Selusalema. ʻOku pehē tokua foki ko e puleʻanga Siuta naʻe pehē ko e matakali ʻe taha naʻe ua ʻaki ʻa e matakali ko ia pe ko e haʻa ʻo Siuta, naʻe pehē ko e matakali ko ia ʻo Penisimani. Pea ʻoku pehē leva he kau tangata sikola pe ko e kau tangata ʻiloʻilo ko ia ki he folofola, neongo ʻoku moʻoni naʻe ʻi ai e konga ʻo e haʻa ko ia ʻo Penisimani naʻa nau nofo fakataha pea mo Siuta, ka ʻoku ʻikai ko Penisimani pē. Naʻe ʻi ai e konga ia ʻo e kau ʻIfalemi, konga mei he haʻa ko ia Manase, naʻa nau nofo nautolu ia ʻi he puleʻanga ʻo Siuta. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku hā ai ʻi he ngaahi lēkooti ʻi he taʻu 600 ko ia kimuʻa pea ʻaloʻi mai ʻa Kalaisi, naʻa tau hanga ʻiloʻi ai ʻa e talanoa ko ia kia Līhai, Lēpani mo ʻIsimēʻeli naʻa nau nofo ʻi Selusalema, pe ʻi he ngaahi ʻātakai ko ia ʻo Selusalema, ʻa ia kimuʻa ko ia pea haʻu ʻa e kau Pāpilone ke fakaʻauha ʻa e puleʻanga Selusalema, pe ko e puleʻanga ko ia ʻo Siuta. Ka ʻoku toe hanga foki ʻe he folofola ia ʻo fakamatalaʻi kiate kitautolu naʻe ʻi ai ʻa e haʻa ia ʻe taha naʻa nau nofo kinautolu pea mo e hako ko ia ʻo Siuta. ʻA ia ko e haʻa ko eni, ko e kau Līvai. Hangē ko e meʻa naʻa tau ako ki ai he ngaahi lēsoni ko ia kimuʻa. ʻI he hako ko ia kau Līvai naʻe ʻi ai e kau taulaʻeiki pea mo e kau faiako, ʻa ia naʻa nau hanga ʻe Mōsese ʻo fakamoveteveteʻi kinautolu ʻi he ngaahi fonua kotoa pē naʻe nofo ai ko ia ʻa e toko 12 ko ia fānau ʻa Sēkope ʻi he fonua ʻo e talaʻofa, ke nau hoko kinautolu ko e kau taki fakalotu. ʻI he taimi ko ia naʻe feinga ai ko ia ʻa Selopoame pea mo e ngaahi tuʻi ko ia ʻo e puleʻanga ʻIsileli, pe ko e puleʻanga, pe ko e takimuʻa ko ia ʻo ʻIfalemi, ke fakaʻauha ko ia ʻa e kau Līvai, ka naʻe hanga pē nautolu ʻo fokotuʻu ʻenau kau taulaʻeiki mei he faʻahinga hako pē ʻoku nau loto ki ai. Ngalo he niʻihi ko eni naʻe ʻosi hanga ʻe Sihova fakatapui ʻa e hako Līvai ki he ngāue fakataulaʻeiki mo e ngaahi ngāue ko ia ʻi he temipale. ʻA ia kapau ʻoku ke loto ke ke ʻilo ki ai, ʻoku hā he tohi Fakamatala Meʻa Hokohoko, ʻi he vahe hono 11, veesi 13 ki he 14, heʻikai ke u toe lau ia ʻe au heni. ʻA ia ko e kiʻi puipuituʻa ia ʻo fekauʻaki pea mo e vahe 28. Kapau te u lau atu ʻa e veesi ko ia hono ʻuluaki ʻo e vahe 28, pea hili ko ia, pea tau ʻalu leva ki he veesi ko ia hono 7, pea mo hono 8. Ko e ʻuhinga pē ke tau sio ki he anga ko ia fehokotaki ʻo e puipuituʻa naʻa ku ʻoatu, pea mo e ngaahi meʻa ko ia ʻe talanoa ki ai ʻa ʻĪsaia ʻi he toenga ko ia ʻo e vahe 28. Veesi ʻuluaki pehē ai: ʻE malaʻia ki he tatā ʻo e laukau, ki he kau konā ʻo ʻIfalemi. Naʻa ku fakamatala foki he puipuituʻa naʻa ku fai, naʻe ʻiloa ʻa e faʻahinga toko 10 ko ē naʻa nau nofo ʻi he noate, ko e puleʻanga ʻIfalemi, pe ko ʻIsileli. ʻA kinautolu ʻoku hangē ko e fisiʻi ʻakau mae ʻa ʻenau toulekeleka ongoongolelei, kiate kinautolu ʻoku nofo ʻi he ʻulu ʻo e vanu kelekele moʻui ʻonautolu ʻoku konā ʻi he uaine. Talanoa eni ʻa ʻĪsaia fekauʻaki mo e meʻa ko ia naʻe fai ʻe he kakai ko eni. Naʻe makatuʻunga ai e houhau ko ia ʻa e ʻOtua, pea ne hanga ai ʻo ʻomai e kau ʻAsilia ke fakaʻauha kinautolu, pea tataki kinautolu ki he noate. Tau ʻalu ki he veesi ko ē ʻoku ʻomai ʻi heʻetau laukonga, ko e veesi 7 pea mo e veesi hono 8. Pehē ai, veesi hono 7: Ka kuo nau hē ʻi he uaine, pea koeʻuhi ko e inu mālohi kuo nau hē mei he hala. Kuo hē ʻa e taulaʻeiki pea mo e palōfita ʻe he inu mālohi. ʻOku nau moʻua ki he uaine, kuo nau hē mei he hala ʻo e meʻa ʻi he inu mālohi, ʻoku ninimo honau mata, ʻoku nau humu ʻi he fakamaau. Ko e fakamatala ko ē ʻa ʻĪsaia he veesi hono 7. Mei he ʻuluaki ki he 6 naʻa ne talanoa fekauʻaki mo e faʻahinga tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa e kāinga pe ko e fānau ʻIsileli ko ia naʻa nau ʻi he puleʻanga ʻi he noate. Ko e talanoa ko ē veesi hono 7, ʻoku foki mai leva ʻa e sio ko ia mo e tokanga ko ia ʻa ʻĪsaia ia ki he puleʻanga ko ia ʻo Siuta. Naʻe ʻamanaki foki ʻe ʻĪsaia ia ʻe ʻave faʻahinga ko eni toko 10, kae hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo ohi, pea lehilehiʻi, pea fuʻifuʻi ʻa e hako ko ia ʻo Siuta, ʻa ia ko Siuta, mo e kau Līvai, mo ha konga ʻo e kau ʻIsileli naʻa nau hola mai mei he noate ki he saute. Naʻe ʻamanaki ʻe ʻĪsaia ia te nau hoko kinautolu ko ha niʻihi te nau fanongo pea muimui ki he leʻo ʻo e palōfita, ʻa ia ko e fakafofonga ia ʻo e ʻOtua. Ko e meʻa leva eni ia naʻe hoko eni ia ki he niʻihi ko eni. Kuo toe fai ʻe he kau taulaʻeiki ia mei he hako ko ia ʻo Līvai, pea mo e kau palōfita loi ko ia naʻe fokotuʻu ʻe kinautolu pē kinautolu ʻi he ʻaho ko ia. Ko e meʻa eni ʻoku nau fai ʻe nautolu ia, ko ʻenau inu, ko e ʻuhinga e ngaahi kava ko eni ʻoku talanoa ko eni ki ai ʻa ʻĪsaia. ʻOku ʻikai ke hangē ko e ngaahi kava ʻoku toe mālohi ange ia. ʻOku ou manatuʻi lelei pē he taimi naʻa ku kei siʻi hake ai ʻi Tonga. Naʻa ku nofo ai pea mo e faʻētangata ʻi he kiʻi fale pē naʻe langa pē faʻētangata ko eni. Pea ko e tama ko eni, ko e tama naʻe manako he ngaahi hopi. Pea ko ʻene hopi naʻe kalasi kehekehe. Naʻe hopi, naʻe toki ngaohi ʻa māhina ʻe 3, māhina ʻe 6. Naʻe fakakalakalasi pē he ʻangikolo ko eni faʻētangata ko eni ʻene meʻa inu. Pea aʻu tokua ki ha meʻa inu ʻe taha naʻe ʻiloa he taimi ko ia ko e meʻa inu naʻe tasilo. Naʻe meimei hangē ē ko ʻetau sio ʻi he ngaahi, tau sio ʻi ʻAmelika ni, ʻi he hisitōlia, ʻi he kuonga kimuʻa, naʻe ngāueʻaki foki ʻe he kau niʻihi ʻa ʻenau ngaohi e ngaahi distilled liquor, pe ko e ngaahi kava mālohi ko eni, ʻo nau hā ʻo toe mālohi ange ia he uaine. ʻA ia ʻoku ne ngaohi e tangata ke toe vave ange ʻene konā. Pea ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e veesi hono 7, naʻe ʻikai ke ngata ʻene hoko ia ki he kakai ko ia ʻo Siuta, ka naʻe toe hoko ia ki he kau taulaʻeiki pea mo e kau taki. ʻI he veesi ko ia hono 8 pehē ai, He ʻoku fonu ʻa e ngaahi keinangaʻanga kotoa pē ʻi he lua mo e fakalialia, ko ia ʻoku ʻikai ha poto ʻoku maʻa. Manatuʻi naʻe sio foki ʻa ʻĪsaia he veesi ʻuluaki ki he veesi hono 6, ki he meʻa ko ia ʻe hoko ki he puleʻanga ko ia ʻi he tafaʻaki fakanoate, mo e hono ʻave pōpula ko ia kinautolu. Naʻe ʻikai ke ʻamanaki ʻa ʻĪsaia ia ʻe hoko ʻa e meʻa tatau ki he puleʻanga ko ia ʻo Siuta. ʻIkai pē ke ako ʻa e niʻihi ia ko eni mei he meʻa ko ia naʻe talanoa ki ai ʻa ʻĪsaia ʻo fekauʻaki pea mo e niʻihi ko ia ʻenau kāinga, ko ʻenau fanga kui, mo ʻenau fāmili ʻi he puleʻanga ko ia fakanoate. Pea veesi ko hono 8 ʻoku pehē. Ko e veesi hono 8 naʻa ku lau atu. Veesi hono 9 ʻoku pehē leva, Te ne ako kia hai ʻa e ʻilo? Pe ko hai te ne akonakiʻi ke ne ʻilo ʻa ʻene akonaki? Ko kinautolu kuo fakamāvae mei he huʻa huhu, pea kuo toʻo mei he huhu. Ko e meʻa leva eni ʻoku lau ko ē ʻe he ʻEiki ki ai. Ko hai leva ʻe tafoki ki ai ʻa e ʻOtua, ke ʻoange ki ai ʻa e ʻilo mo e ngaahi fuakava ko ia naʻa tau talanoa ko ia ki ai? Ko hai ia ʻi he ngaahi toʻu tangata te ne hanga ʻo mahinoʻi ʻa e ngaahi tefitoʻi moʻoni ʻo e ongoongolelei, pea lava ke tukuʻau ia mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata? He ʻoku ʻikai ke fai ia ʻe he niʻihi ko eni ʻo e kakai lalahi naʻa ku talanoa ki ai. Ko e hā leva e tali naʻe fai ko ia ʻe ʻĪsaia ʻi he veesi hono 9? Ko e niʻihi ia ko ia, ko e konga lahi ʻoku teʻeki ai ke fanauʻi mai kinautolu ia. Pea kapau ʻe fanauʻi mai kinautolu, ʻe fiemaʻu ke fafanga ʻaki kinautolu ia ʻaki ʻa e meʻa ʻoku molū, ʻa e huʻa huhu. Ko hono ʻuhinga, ke lava ke mahino kiate kinautolu ʻa e ngaahi akonaki mo e ngaahi tefitoʻi moʻoni ko ia ʻo e ongoongolelei. ʻA ia ʻoku talanoa leva ʻa ʻĪsaia ʻi he vahe 28 veesi 7, pea mo e veesi hono 8, ʻo fekauʻaki eni mo e puleʻanga Siuta. Talanoa ʻi he ngaahi vahe kimuʻa, ʻo fekauʻaki pea mo e meʻa ko ia ʻe hoko ki he puleʻanga ko ia ʻo ʻIsileli pe ko ʻIfalemi, meʻa tatau pē ʻe hoko ki he puleʻanga ʻo Siuta. ʻA ia ko e taimi ʻoku tafoki ai ha kakai pe ko ha matakali ʻo nau tafoki mei he ʻOtua, pea taʻe fie fanongo ki he leʻo ko ia ʻo e palōfita. Toe ʻomai foki ʻe heʻetau lēsoni ʻa e ʻĪsaia vahe 29, veesi 7 ki he veesi ko ia hono 10. Pea kimuʻa ke u lave ki he ngaahi veesi ko ia, te u toe ʻoatu pē ʻa e fakahinohino pea mo e maʻuʻanga tokoni ko eni, ke toe mahinoʻi ange kiate kitautolu ʻa e fakamatala ko ia ʻi he veesi vahe hono 29. ʻI heʻetau sio ko ia ki he vahe 28, naʻe fakamatalaʻi ai ʻe ʻĪsaia ʻa e ʻaho ko ia ʻo e fakamaau ko ia ʻe fai ʻi he ʻOtua, pea ngaahi meʻa ko ia te ne fai ke ne hanga ʻo tānaki mai ʻaki ʻa kinautolu ko ia ʻoku māʻoniʻoni, ke fakahaofi pea fakatolonga kinautolu ʻi he ʻaho fakaʻosi. ʻI he veesi 21 ko ia ʻo e vahe 28, te u hanga ʻo lau atu e veesi hono 21. ʻOku pehē ai: ʻE tuʻu hake ʻa Sihova ʻo hangē ko ʻene ʻi he moʻunga ko Pilasimi. Te ne houhau ʻo hangē ko ia ʻi he teleʻa ʻo Kipione, koeʻuhi ke ne fai ʻene ngāue, ʻa ʻene ngāue fakaofo, ke ne fakahoko ʻa ʻene ngāue, ko ʻene ngāue foʻou. Talanoa ʻĪsaia heni ki ha ngāue ʻe fai ʻe he ʻOtua ʻi he ngaahi ʻaho fakaʻosi. ʻA ia ko ha taimi ia te ne hanga ai ʻo fakahoko ha ngāue ʻoku fakaofo, ha ngāue foʻou. ʻI he vahe hono 29, te tau sio ai ʻo fekauʻaki pea mo e ngāue fakaofo foʻou mo faikehe ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi 21. ʻOku ʻi ai leva mo e tohi tokoni te ne lava tokoniʻi koe pea mo au ke toe mahino ange ʻa e ʻĪsaia vahe 29. Te ke lava ke ke ʻalu ki he tohi 2 Nīfai, vahe 25, vahe 26, pea mo e vahe 27. Ko e foʻi vahe ia ʻe tolu kuo hanga ʻe he palōfita ko Nīfai ʻo ʻomai ke toe fakamahinoʻi pea fakamaʻalaʻalaʻi kia koe pea mo au ʻa e tohi ʻĪsaia vahe hono 29. Ko ia he ʻaho ni mahalo te tau lau ha ngaahi veesi mei he tohi ko ia ʻa e 2 Nīfai, ke tokoni ke toe mahino ange kia kitautolu ʻa e ʻĪsaia vahe 29. Ko ia te tau sio leva ki he vahe 29, veesi 7 ki he 10. Pea he taimi tatau pē hoʻo sio koe ki ai, totonu ke ke toʻo mai leva hoʻo Tohi ʻa Molomona. Pea ke sio ai ki he 2 Nīfai vahe 27. Ko ia te u lau atu leva ʻa e vahe 29, ʻa e veesi ko ia ʻa hono 7, te tau kamata mei ai. Pehē ai: Pea ko e tokolahi ʻo e ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻoku tauʻi ʻa ʻAliela. ʻI he vahe 29 veesi ʻuluaki ʻoku ʻasi ai e foʻi lea ko ē ko e ʻAliela. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko ia ko ʻAliela, ʻoku ʻuhinga ia ki he kolo ko ia ko Selusalema. Ko e ʻuhinga e foʻi lea ko ia ko e ʻAliela. ʻIo, ko kinautolu kotoa pē ʻoku tauʻi ia mo ʻene kolo. Pea ʻoku fakamamahiʻi ia, te nau hangē ko ha misi, pe ko e meʻa hā mai ʻi he pō. ʻI he taimi te tau sio ai ki he veesi ko ē hono 7, pea tau ʻalu ki he tohi ko ia ʻa 2 Nīfai. Naʻe sio ʻa Nīfai pea mo ʻAisea ki he ngaahi fili ko ia te nau tuʻu hake ʻi he kuonga fakaʻosi, ke tauʻi ʻa e ʻOtua pea mo ʻene kakai. Pea sio ʻa ʻĪsaia pea mo Nīfai, ʻe kau fakataha ʻa e ʻOtua pea mo hono kakai ʻi he taimi ko ia ʻe tuʻu mai ai honau ngaahi fili ʻi he ʻaho fakaʻosi. Pea te u lau leva mei he tohi 2 Nīfai, vahe 27, veesi hono 3. Naʻa ku lau foki e veesi ko ē hono 7 ʻo e tohi ʻĪsaia vahe 29. Te u toe lau atu pea mo e veesi ko ia hono 8, pea ʻosi ko ia pea u lau leva mei he tohi 2 Nīfai. Veesi 8 ko e tohi ʻAisea vahe 29 pehē: ʻO hangē ko e misi ʻa e tangata fiekaia, pea ʻoku vakai, ʻoku hangē ʻoku ne kai, pea ʻoku ʻā ia, ʻoku ngaongao hono laumālie. Pea hangē ko e misi ʻa ha tangata fieinua, pea vakai ʻo hangē ʻoku inu ia, ka ʻoku ne ʻā, pea vakai ʻoku vaivai ia, pea ʻoku ne holi, ʻe pehē pē ʻa e tokolahi ʻo e ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻoku nau tauʻi ʻa e moʻunga ko Saione. Ko e lau ia ko ē mei he tohi ʻa ʻAisea. Taimi ni, te u lau leva mei he tohi ko ia ʻa 2 Nīfai, vahe hono 27, ʻi he veesi ko ia hono 3. Ko hono ʻuhinga, ko e fakamatala mahino ia mo e fakamatala tokoni ʻoku fai ʻe Nīfai ʻo fekauʻaki mo e veesi ko ia naʻa tau lau ki ai. Veesi hono 3 ʻoku pehē: Pea ko e ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻa ia ʻoku tauʻi ʻa Saione. Hanga ʻe Nīfai ʻo toʻo e foʻi lea ko ē ko e ʻAlileli, mahalo ko e foʻi lea ē, kuo ngalo e foʻi lea fakatonga ko ē he tohi ʻa Nīfai, ʻo ne fokotuʻu ki ai ʻa e foʻi lea ko ia ko e Saione. Mo fakamamahiʻi ia ʻe hangē ko ha misi ʻo ha meʻa hā mai ʻi he pō. Meimei hanga ʻe Nīfai ʻo hiki ʻa e foʻi veesi ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, foʻi lea ki he foʻi lea, ʻo hangē ko ē ʻoku hā ʻi he tohi ʻa ʻAisea. ʻIo, ʻe hoko kiate kinautolu ʻo hangē ʻoku hoko ki ha tangata fiekaia, ʻa ia ʻoku misi, pea vakai ʻoku ne kai, ka ʻoku ne ʻā hake, pea ʻoku ʻikai ke mākona ʻa hono laumālie. Pea tatau mo e tangata ʻoku fieinua, ʻa ia ʻoku misi, pea vakai ʻoku ne inu, ka ʻoku ne ʻā hake, pea ʻoku vakai ʻoku ne vaivaia. Pea ʻoku ʻikai fiemālie ʻa hono laumālie. ʻIo, ʻe pehē ʻa e fuʻu tokolahi ʻo e ngaahi puleʻanga kotoa pē, ʻa ia ʻoku tauʻi ʻa e moʻunga ko Saione. Pea kapau te tau toe foki ki he tohi ko ia ʻa ʻAisea, ʻi he vahe 29, ʻi he veesi hono 9, ʻoku pehē ai: Mou tatali pea ofo. Mou kalanga pea tangi, ʻoku nau konā kae ʻikai ʻi he uaine. ʻOku nau tā sipa kae ʻikai ʻi he inu mālohi. ʻUhinga e foʻi veesi ko ia hono 9, ʻo fakataumuʻa ia kia kinautolu ʻa e kau faiangahala ko ia naʻe sio ki ai ʻa Nīfai ʻi he tohi ko ia 2 Nīfai vahe 27, ʻi he veesi ko ia hono 6. ʻIkai ke u lau pe ʻe toe fiemaʻu ke tau lau atu ʻa e veesi ko ia pe ʻikai. Kae hoko atu ʻa e fakamatala. Ko e sio naʻe fai ko ē ʻe Nīfai. ʻA ia he vahe ko ē hono 2 Nīfai vahe 27 veesi hono 4 naʻa ne pehē ai: He vakai ko kimoutolu kotoa pē ʻoku faiangahala. Taʻofi ʻa kimoutolu pea mou fifili, he te mou kaila mo tangi, ʻio, te mou konā kae ʻikai ʻi he uaine, te mou tā sipa kae ʻikai ʻi he inu mālohi. Ko e niʻihi eni naʻe ʻuhinga ki ai ʻa ʻAisea ʻi he veesi ko ia hono 9 ʻo e vahe 29 ʻo e tohi ʻa ʻAisea. Fakamaʻalaʻalaʻi mai ʻe Nīfai ʻa e faʻahinga kakai ko ia naʻe talanoa ki ai ʻa ʻAisea. Pea hoko atu ʻi he veesi ko ia hono 10 ʻo e tohi ko ē ʻa ʻAisea. Pehē veesi hono 10: He kuo lilingi ʻe Sihova kiate kimoutolu ʻa e laumālie ʻo e mohe maʻu, pea kuo tāpuni homou mata, kuo ne fakapūlou ʻa e kau palōfita mo hoʻomou kau pule, mo e kau kikite. Hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai kia koe pea mo au ʻa e meʻa ʻe hoko kiate kinautolu e kau faiangahala, ʻikai ngata ʻi he fonua ko eni ko ʻAmelika ni, ka ʻi he ngaahi fonua kotoa pē. Ko e ʻuhinga ko e faiangahala ko ia ʻa hono kakai. Tala mai leva ʻe he ʻEiki ia ʻi he tohi 2 Nīfai, ʻi he vahe ko hono 27, veesi hono 5. ʻOku ou tui kuo hanga ʻe he foʻi veesi ko ia ʻo fakamahinoʻi ʻa e meʻa ko ia naʻa ku lau ki ai mei he tohi ʻa ʻAisea. Veesi hono 5 ʻoku pehē: He vakai, tohi 2 Nīfai, vahe 27 veesi hono 5. Kuo lilingi hifo kiate kimoutolu ʻe he ʻEiki ʻa e laumālie ʻo e mohe maʻu. He vakai kuo mou kuikui ʻa homou mata, pea kuo mou liʻaki ʻa e kau palōfita, pea ko homou kau pule, mo e kau tangata kikite, kuo ne fufuuʻi, koeʻuhi ko hoʻomou angahala. Ko e taimi ko ē ʻoku tau sītuʻa ai ko ē pea mei he ʻOtua, pea mo hono kau fakafofonga, pe ko e kau palōfita. Ko e meʻa leva eni ʻoku hoko. Kuo hanga leva ʻe he ʻOtua ia ʻo fakakuihi hotau mata. Kapau te u hanga ʻo ʻomai ia ki he ʻaho ni, he anga ko ia ʻo e moʻui ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou lava ke u sio mata ki ha niʻihi kuo nau sītuʻa pea mei he moʻoni, mei he palōfita pea mo e kau taki. Ko e taimi ʻoku te hanga ai ʻo vakaiʻi ʻenau moʻui, hangē ʻoku ʻikai ke toe tonu ʻa e laka ia. Hangē ʻoku hala maʻu pē fili. Hangē ʻoku ʻikai ke toe tonu e sio ia mo e vakai. Hangē pē ʻoku fononga pē tokotaha ko ia fuʻu kāupoʻuli. ʻIkai ke māmangia hono hala ʻona. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi ko eni. Te u ʻoatu ha fakatātā. Pea hangē ko e meʻa ʻoku ou faʻa ngāueʻaki. ʻOku ou loto pē ke u ngāueʻaki pē ʻa e fāmili pē ko ē ʻoʻoku. ʻOku ʻi ai foki hoku kiʻi foha. Tokotaha mātea pē hoku tamasiʻi. Pea talu hono maʻu e kiʻi tamasiʻi ko eni, mo e feinga mahalo naʻe ʻikai ke sai e tauhi mo e fatongia fakatamai ko ia naʻa mo e faʻē naʻa ma fai ki he foha ko eni. Pea tupu hake pē kiʻi tamasiʻi ia ko eni talu ʻene kei tupu hake. Pea kapau te mau ʻalu ki he lotu, ʻoku manako pē ia ke nofo holo pē ʻi tuʻa. Naʻe feʻunga pē mo e taimi naʻe kei siʻi ai. Pea ko e taimi naʻe toho hake ai ʻo lahi, meʻa tatau pē naʻa ne fai. ʻIkai ke ʻalu ia ki he kalasi, ko e ngaahi meʻa kehekehe ia ʻoku ou tui naʻe tōnounou ai ʻa au pea mo Kaliola ʻi hono akoʻi fakalaumālie ʻa e tokotaha ko eni. Pea naʻe fai foki e fakatuʻotuʻa pehē, ʻe ʻalu e tamasiʻi ko eni ʻo ngāue fakafaifekau. Ko e ʻuhinga ko e foha pē ʻoku tokotaha mātea pē, ko e ngāue fakafaifekau ko e fatongia fakapuletapū ia. Ka naʻe ʻikai ke lava ia hoko ki he tamasiʻi ko eni. Pea tupu hake pē tamasiʻi ko eni, naʻe kiʻi haʻu pē ia mālohi hotau siasi, ʻa e kiʻi taimi naʻe ngāue mālohi e siasi, ʻa e meʻa mahalo naʻe loto mamahi ai ki he kau taki ʻo e taimi ko ia, pea mavahe leva pea mei he siasi. Ka ʻoku hanga ko ē ʻo vakaiʻi ko e moʻui ʻa e tamasiʻi ko eni, ʻa e foha ko eni, ʻa e ngaahi fili ko ē ʻoku ne fai, ʻa e anga ko ē ʻo ʻene tōʻonga mo ʻene moʻui fakaʻaho, mo e anga ko ē ʻo ʻene ngāue ʻoku fai. ʻOku hā mahino ai kiate au ʻa e meʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻAisea. Ko e ʻuhinga ko ʻene tafoki pea mei he leʻo ko ia ʻo e kau taki pea mo e kau palōfita. Ko ʻene tafoki ko ē mei ai, pea makatuʻunga ai ʻa hono fakapūlouʻi ʻa e mole ʻa e maama mei hono fofonga, ke ne lava ke ne hanga ʻiloʻi ʻa hono ʻaluʻanga. ʻOku ou sio mata ai ʻi he tamasiʻi ko eni. Pea makatuʻunga ai ha maumau hono fāmili. Pea u sio leva ʻoku uesia ʻa ʻene fānau, koeʻuhi ko e fili naʻe fai ʻe he tamai ko eni. Pea ko e fili ko ē naʻa ne fai ia ʻe ia, naʻe makatuʻunga pē ia, naʻe faʻaki pē ia ki hono poto mo ʻene fakakaukau. Naʻe ʻikai ke ʻi ai hano taimi ke ne hanga fakatotoloʻi, pea kumi ke ʻiloʻi ʻa e fakahinohino ko ia ʻa e kau taki, ʻa e fakahinohino ʻa e ʻOtua kuo ʻomai ʻo fakafou mai ʻi heʻene kau fakafofonga ke tokoniʻi ai koe pea mo au. Ko e meʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻĪsaia ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku meimei leva ʻoku makatuʻunga ʻa e tafoki ko ia pea mei he palōfita mo e kau fakafofonga ko ia ʻa e ʻOtua, ʻoku meimei fakavaʻe ʻi he ngaahi ʻuhinga kehekehe. ʻI ai e tokolahi ʻoku nau pehē kuo motuʻa e kau tangata ko eni ʻi he taʻu motuʻa. Pehē ʻoku ʻikai ke nau toe ʻilo ʻe nautolu e fakalaka ko ia, fakalakalaka ʻo taimi. Kuo nau ʻolu kuonga nautolu ia. ʻOku ʻikai ke nau mahinoʻi ʻe nautolu e meʻa ko ē ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni, mo e ngaahi fiemaʻu ʻo e lolotonga ni. Pea sītuʻa e tokolahi pea mei he kau taki. Ko e niʻihi ia ʻoku nau pehē ʻe nautolu ko e kau taki ia ko eni, ko e kau palōfita, ko e palōfita pē ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻOku ʻikai foki ke mahino pehē ia kia Palesiteni Nalesoni. ʻOku ʻiloʻi lelei ʻe Palesiteni Nalesoni ko hono fatongia ko e palōfita ki he toko 16 pe 17 miliona ko ē ʻoku hoko ko e mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ka ki he kakai kotoa pē ʻo e foʻi palanite ko eni. ʻO hangē ko ia naʻe hoko kia ʻĪsaia. Neongo ko e palōfita ia, naʻe uiuiʻi ki he puleʻanga Siuta. Ka naʻa ne toe fai pē ia e kikite mo e fakatokanga tatau ki he faʻahinga ko ia ʻi he noate, pe ko e puleʻanga ko ē naʻe ʻiloa ko ʻIsileli. Naʻa ne toe fai pē ʻa e kikite tatau kia koe pea mo au ʻi hota taimi. Ko e palōfita ʻa e ʻOtua ia, ko e tokotaha kuo ne uiuiʻi ke ne hanga ʻo fakafofongaʻi ia ki māmani kotoa pē. ʻOku ʻi ai e ʻuhinga ʻe taha ʻoku toe sītuʻa ai e niʻihi pea mei he palōfita mo e kau taki. Ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke hoa pe taau pe feʻunga ʻa e fakamatala ʻoku nau ʻomai mo e anga ko ia ʻo ʻene tui. Hangē ko eni. Ko e tokolahi e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻoku ʻikai ke nau tui ki he palōfita, pe nau hanga ʻo taaʻi e palōfita. Ko e ʻuhinga ko e tuʻutuʻuni ko ia ʻa e palōfita pē ko e mali, ʻoku ʻi he vahaʻa ia ʻo e tangata pea mo e fefine. Ko e mali ʻi he vahaʻa ʻo e tangata mo e tangata, tapu ange mo ʻetau fakahinohino he ʻaho ni, mo e fefine mo e fefine, ʻoku ʻikai ke poupouʻi ia ʻe he ʻOtua, ʻoku ʻikai ke poupouʻi ia ʻe he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. ʻOku ʻi ai e tokolahi e kāingalotu ʻi he siasi ni, ʻoku ʻi ai ʻenau fānau pehē. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he ngaahi mātuʻa tokolahi? ʻOku nau sītuʻa pea mei he palōfita, koeʻuhi ko ʻenau ʻofa ki heʻenau fānau. ʻO lahi ange ia ʻi heʻenau ʻofa ki he ʻOtua. Pea makatuʻunga ai haʻanau fai ha ngaahi fakamatala ke fakafepakiʻi ʻa e siasi ni pea mo hono ngaahi tokāteline. Ko e tokolahi naʻa tau kau fakataha mo kitautolu ʻi he siasi ni, naʻa tau kaungā lotu fakataha pea mo kinautolu, naʻa tau tui mo taukaveʻi ʻa e fakamatala mo e tui tatau. Kuo nau tuʻu nautolu mei he tafaʻaki ʻe taha ke tau tuʻu mai, pea fakakē mo fakafili, pea fakatangaʻi ʻa e meʻa ʻoku tau tui ki ai. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku hoko ki ha puleʻanga, pe ko ha kakai, pe ko ha fāmili ʻoku nau sītuʻa pea mei he ʻOtua. ʻIkai ko ʻene folofola naʻa ne pehē, ko au ko e maama mo e moʻoni mo e moʻui? ʻIkai ko e vai ko ia te u ʻoatu te ke inu ai, pea ʻikai te ke toe fieinua koe? ʻIkai naʻa ne ʻomai ʻa e foʻi Liahona ke tokoniʻi ʻa Līhai ʻi heʻene fononga ko ia ʻi he toafa, ko ha kāpasa ke ne tataki ʻa e fononga, Ka naʻe toki ngāue pē ia fakatatau ki heʻenau tui mo ʻenau tauhi e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua. ʻOku pehē tofu pē ʻa e anga ko ia ʻeta tuʻu ʻi he ʻaho ni. Mo e moʻui ʻo ia ʻoku ta ʻi ai naʻe sio mai ki ai ʻa ʻĪsaia. ʻOku ʻi ai e palōfita moʻui ʻi he ʻaho ni. Ko e palōfita ko ia ko Russell M. Nelson. Ko e tokotaha ia kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo uiuiʻi pea fakanofo ke hoko ko e palōfita, ko e tangata kikite mo e tangata maʻu fakahā. Pea ʻi ai mo e toko 14 kehe ʻoku nau tokoni mo ngāue fakataha pea mo ia. Ke ʻomai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ke lava ai ke tokoniʻi koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Ke ʻoua naʻa hoko ʻa e meʻa tatau naʻe hoko ko ia ki heʻene fānau ʻi he kuonga kimuʻa, ʻa ia naʻe mamata ki ai ʻa e palōfita ko ʻĪsaia. Ko e vahe fakaʻosi ʻoku ʻomai ko ia ʻe he fakakaukau ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ko e tohi ko ia ʻa ʻĪsaia, vahe hono 30. Pea ʻoku ʻomai mo e ngaahi veesi ko ena, ʻa ia ko e veesi 8 ki he veesi hono 14. Pea te u lave atu leva ki he vahe 30. Ko e vahe 30, ko e kiʻi puipuituʻa atu ki he vahe 30 ia. Ko e hoko atu eni e fakamatala ko ia naʻe fai ʻe ʻĪsaia ʻi he vahe 28. Neongo naʻe mavahe ʻa ʻĪsaia mei he fakakaukau ko ia he vahe 29, ʻi he taimi ko ia naʻa ne fakahū mai ai e fakahā ko ia, pe ko e kikite he vahe 29 fekauʻaki pea mo e ngāue fakaofo ko ia ʻe fai ko ia ʻe he ʻOtua ki he fānau ʻa e tangata. ʻI he vahe 30 leva, ʻoku tau toe foki leva he vahe 30, ʻo tau sio ai ki ha niʻihi ʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻĪsaia, ʻoku nau fai ʻe nautolu ha fuakava. Ko e fuakava ʻoku nau fai ʻe nautolu ʻoku ʻikai ke fai ia pea mo e ʻOtua, ka nau fai ʻe nautolu pea mo e tēvolo, pea mo e kau sevāniti ko ia ʻa e tēvolo, ʻo nau ʻamanaki nautolu ia ʻe hanga ʻe he ngaahi fuakava ko eni ia ʻo fakahaofi kinautolu ʻi he ʻaho fakaʻosi. Ko e kiʻi puipuituʻa ia fekauʻaki mo e vahe 30. Pea kapau te tau ʻalu leva ki he veesi ko ia ʻoku ʻomai ke tau sio ki ai, ʻa ia ko e veesi hono 8. Pehē leva he veesi hono 8, te u lau atu ia. ʻĪsaia vahe 30, veesi hono 8. Pea te u lau pē, pea te u fai kiʻi fakamatala nounou pē, ʻo fekauʻaki mo e veesi 8, pehē ai: Te ke ʻalu ni ʻo tohi ia ʻi honau ʻao ʻi he palepale, pea tohi ia ʻi ha tohi. Koeʻuhi ko e kuonga kimui ʻo taʻengata pea taʻengata. Ko e foʻi lea ko ē ko e palepale, ʻoku liliu ia mei he foʻi lea fakapilitānia ko e tablet, ʻi he foʻi veesi fakapilitānia. Ko e tablet ia ʻoku ʻikai ko ha palepale, hangē ko ha palepale ki he nofoʻanga. Ko e tablet ia ʻoku ʻuhinga ia ko ha konga, tau pehē ko ha konga maka, pe ko ha konga tohi, ko ha meʻa kuo ʻosi ngaohi ke tohi ai ha meʻa. ʻOku ʻikai ko ha palepale nofoʻanga. ʻA ia ʻoku pehē tohi ʻi he tablet ko eni pe ko e konga ko eni ʻoku nau liliu ko e palepale, pea tohi ia ʻi ha tohi, koeʻuhi ko e kuonga kimui ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻOku ʻuhinga e foʻi fakamatala ko ena ʻa ʻĪsaia ʻi he veesi hono 8. Ko e meʻa eni ko ē naʻe sio ʻa ʻĪsaia ʻe fai ko ia ʻe he puleʻanga ʻAsilia ʻi he taʻu 701 ko ia kimuʻa ko ia pea ʻaloʻi ko ia ʻa Sīsū Kalaisi. Ko ia naʻe hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo ʻiloʻi e meʻa ko ia ʻe hoko, ʻe fai ko ia ʻe ʻAsilia. Ko e meʻa leva ia naʻa ne fekauʻi ko ē ʻa ʻĪsaia ke ne hanga ʻo tohi ʻa e meʻa ko ia mo e fakahinohino ʻe fai ʻe he ʻOtua. Ko hono ʻuhinga ke ʻiloʻi ʻe he kakai naʻe ʻosi hanga ʻe he ʻOtua ʻo talaange kia kinautolu ʻa e meʻa ko ia ʻe hoko, kapau heʻikai ke nau fanongo ki heʻene ngaahi fakahinohino. Veesi hono hiva ʻoku hoko atu e fakamatala mei ai. ʻO pehē, ko e kakai angatuʻu eni, ko e fānau loi, ko e fānau ʻikai fie fanongo ki he fono ʻa Sihova. Heʻikai ke u toe fakamatalaʻi au, kuo ʻosi mahino ngofua ʻaupito pē ʻa e foʻi veesi ia ko ia. ʻA e tuʻunga ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fānau ʻa e tangata ʻi he taimi ʻoku nau sītuʻa pea ʻikai ke fie fanongo ai ki he fono ʻa Sihova. ʻI he veesi ko ia hono 10, pehē ai: ʻOku nau pehē ki he kau kikite, ʻoua naʻa mamata, pea ki he kau palōfita, ʻoua ʻe fakahā kiate kimautolu ʻa e ngaahi meʻa totonu. Lea kiate kimautolu ʻa e ngaahi meʻa mālie, kikite ʻaki ʻa e ngaahi kākā. Ko e meʻa eni ʻoku fai ko eni ʻe he niʻihi ʻo e kau taki ko ē naʻe sio ki ai ʻa ʻĪsaia. Hanga he kau taki ia, nau hanga nautolu ʻo ʻufiʻufiʻi ʻa e ngaahi fakahinohino mo e ngaahi tapou pea mo e ngaahi akonaki ʻoku fai ʻe he ʻOtua mo e ngaahi fakatokanga ko ē ʻoku fai ʻe he ʻOtua ki heʻene kau palōfita. Nau loto nautolu ia ke ʻoua tala mai ʻe he kau palōfita ʻa e meʻa ko ia ʻoku totonu ko ē ke nau tala mai. Loto pē nautolu ke ʻomai pē kau palōfita ha fanga kiʻi lea pē ʻa eni ʻoku ngāueʻaki ko eni. Fanga kiʻi meʻa, lea ʻaki kiate kimautolu ngaahi meʻa mālie. Fanga kiʻi meʻa ʻoku mālie. Neongo ʻoku nau ʻiloʻi lelei ko e ngaahi meʻa ia ʻoku ʻikai ke totonu mo moʻoni. Loto e kau taki, ʻe he kau taki ko eni ko ē ʻoku nau ʻikai ke faitotonu. ʻOku nau loto nautolu ia ke ʻoua ʻe kau ʻa e kau palōfita ia ʻi he ngaahi meʻa ko ia ʻoku nau fai. Ko e meʻa naʻe sio ko ē ʻa ʻĪsaia pea fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke tohi, ke mahino ki he kakai, ka hoko ʻa e meʻa ko eni, naʻa nau ʻiloʻi naʻe ʻosi ʻi ai e fakahinohino ʻa e ʻOtua ia kiate kinautolu. Ka koeʻuhi ko e tafoki ʻa e kau taki mo e kakai pea mei he ngaahi fakahinohino ko ia, ʻo nau fekumi nautolu ia ki he ngaahi meʻa ko ē ʻoku ongo lelei ko ē ki heʻenau fanongo. ʻO hangē pē ia ko ʻetau nofo ko eni ʻi he ʻaho ni. Kapau te tau sio ki heʻetau nofo ko ē he ʻaho ni, pea te tau sio ki he lea ko ia ʻo e poto. Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe 89. Naʻe hanga foki ʻe Nelesoni ia ʻo toe fai e tānaki mo e fakalelei siʻi, pea mo e kiʻi fulihi siʻi ʻo fekauʻaki pea mo e lao ko ia ʻa e siasi ni ʻoku ʻiloa ko e lea ʻo e poto. Tautautefito ki he ifi tapaka, pea mo e tī, pea mo e kofi. ʻI he taimi ko ia kimuʻa, naʻa tau ʻiloʻi kotoa pē, naʻe ʻi ai e kakai siasi naʻa nau inu kofi pē nautolu ia. Naʻe ui tokua ko e kofi ko e tī kefi, pe ko e kofi tokua ʻoku kiʻi vaivai ia. ʻIkai ke hangē tokua hono mālohi ʻona ko e kofi ko ia ʻoku angamaheni ki ai ʻa māmani hono inu. Pea ʻikai ke ngata ai, pea ʻi he lea mo e niʻihi hotau siasi, naʻa nau pehē nautolu ʻoku sai pē ʻa e inu tī ia. Ko e tī tokua ʻoku nau inu nautolu ko e tī ia ʻoku lanu mata. ʻOku ʻikai foki ke u maʻu lelei pe ʻoku lanu fēfē ʻa e tī, mahalo ʻoku toe fakalanulanu kehe e tī ia, ʻoku ʻi ai ha engeenga kulokula mo lanu. Pehē pē au ko e tī kotoa pē ʻoku lanu mata ko e haʻu pē mei he ʻakau tatau pē. Pea ko e taimi ko ia he aʻu mai ko eni ʻa e ifi tapaka he kuonga ko eni ki he fanga kiʻi sikaleti ko eni ʻoku ngāueʻaki he toʻutupu ʻo e ʻaho ni, ʻoku ui ko e e-cigarettes. Tokua ko e faʻahinga sikaleti ʻoku ʻi ai ko e meʻa ʻoku tau maheni ki ai ʻi Tonga ke mai ʻo tutu foʻi suluka tau ifi. Ko e sikaleti ʻo e ʻaho ni ʻoku ngāueʻaki pē kiʻi foʻi hina ʻoku ʻi ai pē nikotini ia ʻi loto. Pea ʻoku te sio atu pē ita ki he tama ʻoku ne komoʻi pē ko e foʻi sikaleti pea puhuʻi ka hangē mahalo foʻi konga ʻao ia ʻene hū mai ko ē ki tuʻa mei he matapā ʻo e meʻalele. Pe ko e feituʻu ko ē ʻoku tuʻu ai. Naʻe hanga leva e palōfita ʻo fai e fakatonutonu ko eni mo e fakalahi ko eni ki ai. Naʻa ne hanga ʻo ʻomai e tuʻutuʻuni foʻou eni ki he lea ʻa e poto. Ko e taimi ʻoku talanoa ai e siasi ki he tī, ʻoku ʻuhinga ia ki ha faʻahinga tī pē. Pe ko e tī lanu mata, pe ko e tī lanu engeenga, lanu pulū, lanu kulei, lanu kulokula. ʻIkai toe lau ia ki he lanu. Ko e ʻasi pē foʻi lea ko e tī, ʻoku tapu ia ke inu ʻe he mēmipa Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Ko e kofi, naʻa ne pehē. Ko e haʻu ko ē ki he kofi, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha kofi ia mo ha tī kefi. Ko e kofi kotoa pē. ʻOku ʻuhinga ia ʻoku ʻikai ke inu kofi ʻa e tangata mēmipa ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Pea naʻa ʻomai leva mo e naʻinaʻi hangē ko e fanga kiʻi fale ko eni fakatau ai e kofi. Pea ʻi ai e niʻihi tokua fakatau mai ʻenau hot chocolate pe ko ʻenau koko mei ai. Talamai fakamamaʻo mei ai ko e ngaahi meʻa ʻoku nau tānaki ai ʻoku ʻomai ia mei he kofi. Pea talanoa ki ai Ifita Paka naʻa ne pehē, ʻoku ʻikai toe kau ai e sikaleti ʻoku ta angamaheni ki ai, ʻoku kau ai ʻa e e-cigarettes ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. ʻA e meʻa ʻoku ngāueʻaki he toʻutupu ʻi he ʻaho ni. Talamai mahino, maʻa, pea maau, ʻa e fakahinohino ʻoku ʻomai ʻe he palōfita, fekauʻaki mo e liliu ko ia. Ko e hā leva e meʻa ʻoku hoko ki he tokolahi ʻi he ʻaho ni? ʻIkai ke nau loto lelei nautolu ki he foʻi hangatonu ko eni ʻe talamai. Loto pē nautolu ke ʻomai pē meʻa ʻoku nau fie fanongo ki ai. Pea pehē leva e tokolahi, sai pē ia. Te u kei inu tī kefi pē au. Te u kei inu green tea pē au pe ko e tī lanu mata pē, ʻoku sai pē mo ia ia. Ko e meʻa leva ʻe hoko, hangē ko ia naʻa ku talanoa ki ai. Ko e lea ʻa e poto foki ia, ko e taha ia e ngaahi fehuʻi ʻoku ʻoatu ʻe he pīsope kiate koe, ʻi he taimi ʻoku ke meʻa atu ai ki ai, ke maʻu ha ngofua ke ke hū ki he fale tapu ʻo e ʻOtua. ʻOku ke tauhi ʻa e lea ʻo e poto, ʻoku ke mahinoʻi pea ke tauhi e lea ʻo e poto. ʻUhinga ki he ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ko ē ki ai. ʻA ia ko e meʻa tatau pē naʻe fai ʻe he niʻihi ko ia ʻi he kuonga ʻo ʻĪsaia. ʻA ʻenau fehiʻa nautolu ke talamai hangatonu ʻe he palōfita ʻa e meʻa ko ia ʻoku fakafinangalo e ʻOtua ke nau fai. Loto nautolu ke nau talamai pē meʻa ko ē ʻoku nau loto ki ai. Pea taimi ʻoku tuʻu ai e tangata mo e fefine ki he tuʻunga ko ia, kamata leva ke talangofua filifili ʻa e mēmipa, pe ko e selective obedience. ʻOku ʻuhinga ʻoku ke filifili pē koe meʻa ʻoku ke saiʻia ai, pea ke fai pē koe ia. Ko e meʻa ʻoku ʻikai te ke saiʻia koe ai, fai pē koe ho loto ʻoʻou ia. Ko e hā leva e fakahinohino ko eni ʻa ʻĪsaia meʻa ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni? Ko e kamataʻanga ia ʻo e hē mei he moʻoni. Ko e taimi ko ē ʻoku ke sītuʻa, taʻefiefanongo, taʻetukulolo, taʻefieauna, fusi pē ho loto ʻoʻou. Ko hono ʻuhinga ko ho manako. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻĪsaia ʻi he ʻaho ni. Pea hoko atu e fakamatala ko ia ʻa e vahe 30. Veesi hono 10 pehē ai: ʻOku nau pehē ki he kau kikite, ʻoua naʻa mamata. ʻO ʻosi lau atu e veesi ko ena hono 10. Veesi 11 ʻoku pehē ai: Tuʻu ki he ʻatā mei he hala, afe atu mei he hala, tuku ke mole ʻi hotau ʻao ʻa e tokotaha māʻoniʻoni ʻo ʻIsileli. Pea veesi hono 11, ʻa 11 ia. ʻA ia naʻa tau talanoa ki ai ko e 10 mo e 11, loto pē kitautolu mo e kau taki mo e kakai kehekehe ke nau fanongo pē ki he ngaahi meʻa ko ia ʻoku mālie ko ē ki heʻenau fanongo. Veesi 12 ʻoku pehē ai: Ko ia ʻoku pehē ʻe he tokotaha māʻoniʻoni ʻo ʻIsileli, ko e meʻa ʻi hoʻomou fehiʻa ki he folofola ni, pea falala ki he fakamālohi mo e mioʻi, mo faʻaki ko ē ki ai, ko ia ʻe hoko kiate kimoutolu ʻa e hia ni ʻo hangē ʻa e foaʻi ha ʻamaka ʻoku teitei hinga, ʻo hangē ko ha mafahi ʻi ha ʻā māʻolunga ʻoku hoko hono maumau fakafokifā ʻi he kemo ʻo e mata. Pea te ne maumau ia ʻo hangē ko e maumau ʻa e ipu ʻo e tufunga ngaohi ipu, ʻa ia kuo foaʻi ʻo lailai. ʻE ʻikai te ne taʻofi. Ko ia ʻe ʻikai ʻilo ʻi hono pā ʻo ia ha konga ke vela ʻi he veʻe afi, pe ʻutu ʻaki ha vai mei he luo. ʻI he toenga ko ia ʻo e ngaahi veesi ko eni naʻa ku lave ki ai. Veesi 12, 13, pea mo e 14. Talanoa ai ʻa ʻĪsaia ʻo fekauʻaki pea mo e tokotaha māʻoniʻoni ko ia ʻo ʻIsileli. ʻO ne pehē ʻe ʻĪsaia, ʻe tafoki ʻa e kakai mei he ngaahi lea fakatokanga ko ia naʻe ʻomai ʻe he ʻOtua kiate kinautolu, pea nau fakafalala kinautolu ia ki he niʻihi ko ia ʻo e kau fai angahala. Pea he taimi ʻe hoko ai ʻa e meʻa ko ia, ʻoku lau leva ia ʻe he ʻOtua, ko e fai angahala ia kiate ia, ʻi he taimi ko ia ʻoku sītuʻa ai pea taʻetokanga ai ʻa ʻene fānau ki heʻene ngaahi fakahinohino, ka nau falala kinautolu ia ki he poto ʻo e tangata. Pea ne hanga leva ʻo ʻomai ʻa e ngaahi fakatātā ko ē naʻa ku talanoa ki ai fekauʻaki mo e ʻā. Ne ʻomai ʻa e talanoa fakametafoa ko ia ke ne hanga tala mai kia koe pea mo au, ʻoku tatau ʻa e kakai pehē ia mo ha ʻā ko ia ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻĪsaia. Ko e foaʻi ha ʻā maka ʻoku teitei hinga. Pea ne toe ʻomai pea mo e mafahi ʻi ha ʻā māʻolunga. ʻE hoko ia fakafokifā pea fakatuʻupakē. Ko e ʻuhinga ko e talangataʻa ko ia ʻa e kakai. Pea ne toe ʻomai mo e talanoa fakatātā ko e fekauʻaki meʻa tukuʻanga vai. ʻOku ʻomai ʻe ʻĪsaia ʻaki ʻa e ngaahi lea ko ia ne hanga ai ʻo tā kia koe pea mo au ha fakatātā. Ko ha fakatātā ia ʻo ngāueʻaki e meʻa ʻoku anga maheni ki ai ʻa e kakai ʻo e kuonga ko ia, ngaahi meʻa ʻoku nau anga fakaʻaho ke ngāueʻaki mo sio ki ai, ke fakatataua ha kakai mo ha fāmili mo ha puleʻanga, te nau sītuʻa pea ʻikai ke fanongo ki he ngaahi tuʻutuʻuni ko ia ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ʻo fakafou mai ʻi heʻene kau palōfita. Ko e konga fakaʻosi ʻo e lēsoni ko ia ʻo e uike ni, ʻoku ʻomai ai ʻa e tohi ʻĪsaia vahe 29, vahe 30, mo e vahe 35. Pea heʻikai ke u toe lave, naʻe ʻosi lave atu au ki he vahe 9 mo e vahe konga vahe 30. Ko e vahe 35 ia, ʻoku ou tui heʻikai ke u toe fakamatala atu au ha ʻū veesi mei he vahe 35. Mahalo ko e meʻa pē te u lava ko ē ke fai ʻi he vahe 35, ko ʻeku ʻoatu pē ha kiʻi puipuituʻa fekauʻaki mo e vahe 35. ʻI he taimi ʻoku tau lau ai e vahe 34, ʻa ia ʻoku fekauʻaki ia mo e fakaʻauha ko ia ʻe fai ʻe he ʻOtua ki he kau fai angahala. ʻOku ʻikai ke, ko e fehuʻi leva ʻoku haʻu ko ē ki he ʻatamai, ko e hā leva e meʻa ʻe hoko kia kinautolu ʻoku fai lelei, ʻa e kau māʻoniʻoni, ʻi he taimi ko ia ʻe hoko ai e fakaʻauha ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa e vahe 34. ʻOku ʻi ai leva mo e ngaahi potu folofola ʻoku ʻomai ʻe lava ai ke tau sio mata ai pea fakapapauʻi kuo hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo teuteuʻi ha feituʻu māʻoniʻoni ʻe lava ke hola ki ai ʻa hono kakai, ke maluʻi ai kinautolu, pea nau hao ai mei he ngaahi tautea fakamamahi ko ia te ne hanga ʻo huaʻi hifo ki he kau fai angahala. ʻI he vahe 35, ʻoku talanoa ʻa ʻĪsaia fekauʻaki pea mo e tānaki ko ia ʻa ʻIsileli ʻe fakahoko ʻi he ʻaho fakaʻosi. Pea fokotuʻu ai ʻa Saione ke hoko ia ko ha feituʻu ʻo e maluʻanga, ʻa ia ʻe maluʻi pea hao ki ai ʻa kinautolu ko ia kuo nau ʻofa ki he ʻOtua. Kuo teuteuʻi ʻe he ʻOtua ia ha feituʻu ke tānaki ki ai ʻa hono kakai. ʻA ia ko e foʻi lea ko ē ko e Saione. Ta fakaʻaongaʻi ke tau toe foʻi lea ko ē ko e Saione ʻi he siasi ko eni. ʻI he taimi ʻoku tau talanoa ai ki he foʻi lea Saione, ʻoku ʻi ai hono ngaahi ʻuhinga kehekehe. Pea ʻoku totonu ke mahino kia tautolu ʻa e ngaahi ʻuhinga kehekehe ʻo e foʻi lea ko eni. Ko e ʻuhinga ko e taimi ko ē te tau sio ai hono ngāueʻaki ʻi he folofola, ʻi he ngaahi veesi takitaha, ʻoku ʻikai ke tau hanga ʻo toʻo halaʻi ʻa e ʻuhinga ʻo e foʻi lea ko eni ko e Saione. Ko e Saione ʻoku ʻuhinga ia ʻe taha ki ha kiʻi moʻunga, ko e kiʻi tafungofunga, ko e foʻi māʻolunga, ʻa ia naʻe tuʻu ia ʻi Selusalema. Ko e ʻuhinga ia ʻe taha ʻo e Saione. Ko e ʻuhinga ʻe taha ʻo e Saione ko ha feituʻu. Hangē ko eni ko e taimi naʻe ʻi Missouri ai, taimi naʻe ʻi Ketilani ai ʻo ʻAio, ʻa e kau māʻoniʻoni. Naʻe fekauʻi kinautolu ʻe he ʻOtua, mou tānaki ki Missouri, ʻe langa ai ʻa Saione foʻou. Ko e ʻuhinga ʻe taha ʻo e Saione ʻi heʻetau sio he folofola, ko ha feituʻu. Konga kelekele, feituʻu ke fai ai ha nofo. Ko e ʻuhinga ʻe taha ʻo Saione ʻi he folofola, ko ha feituʻu ʻoku tānaki ki ai ʻa hono kakai. ʻO hangē ko ʻeku talanoa ki ai he vahe 35. Faʻa ʻuhingaʻi leva ʻe he kau taki ko ia hotau siasi ʻa e feituʻu ko ia pea ne pehē, ʻoku tānaki pē ʻa e kau māʻoniʻoni ko ia ʻi Tonga ki Tonga. Tānaki pē ʻa Mexico ki Mexico, Pilitānia ki Pilitānia. ʻOku tānaki pē ʻa e ngaahi feituʻu takitaha ʻa e kāingalotu ki he ngaahi feituʻu ko ia. Fakaʻuhinga ʻe he kau taki ʻa e Saione ko ia, ʻe taha e ʻuhinga ʻo e foʻi lea ko e Saione. Ko e foʻi ʻuhinga ʻe taha ʻo e lea Saione ia, ʻoku ʻuhinga ia ko ha stake. Ko ha fuʻu tēniti ʻoku haʻi ia ki ha ngaahi stake, pea ui ko Saione, ko ha feituʻu ke tānaki ki ai ʻa e kāingalotu, ʻa e kau māʻoniʻoni, haʻu ʻa ʻIsileli he kuonga fakaʻosi. ʻI he ngaahi fonua takitaha ʻi māmani ʻoku ʻi ai e ngaahi stake. Ko e ngaahi stake ko ia, ʻoku ʻuhinga ki ai e talanoa ko ia ʻe taha ʻo e foʻi lea ko Saione. Ko e Saione foki ʻe taha ʻetau ʻiloʻi, ko e Saione fonua ko ia pe ko e kolo ʻInoke, ʻa ia ʻoku hā ko ē he folofola. Naʻe feinga ʻInoke ʻo fakalotoʻi kinautolu ke nau ʻulungaanga pē, ke nau ʻofa ki he masiva pea tauhi kinautolu, ʻo hangē pē ko ʻenau tauhi ʻa kinautolu mo honau ngaahi fāmili. Naʻe ʻiloa ai e fonua ko ia pe ko e kolo ko ia ko Saione. ʻOku ʻuhinga ʻeku lave ko ē ki Saione, ʻo hangē ko e meʻa naʻa ku fakalave ki ai ʻanenai, ʻi he taimi te tau talanoa he vahe 35 mo e ngaahi potu folofola kehe ʻi he folofola, ʻoku totonu ke mahino kiate kitautolu ʻa e ʻuhinga ʻo e foʻi lea Saione ʻi heʻene tuʻu ʻi he veesi takitaha ʻi he folofola. ʻA ia ʻoku fakataumuʻa ʻa e ʻū vahe 29, 30 mo e 35, ke fakamahino kiate koe pea mo au, ko e meʻa ko ē naʻe fakamoveteveteʻi, ʻoku lava pē ia ke toe tānaki fakataha. Ko e meʻa ko ē naʻe maumau, ʻoku lava pē ia ke toe fakaleleiʻi. ʻOku ʻuhinga talanoa ʻĪsaia ko eni, ko ʻene sio ia ki he tānaki ko ia ʻe fai ki ʻIsileli ʻi he kuonga fakaʻosi. ʻI he vahe 29 ʻoku ou fakaafeʻi koe ke ke lau e vahe 29 ke ʻosi. ʻA ia ʻoku talanoa ki he taimi ko ē naʻe toe haʻu ai e Tohi ʻa Molomona. Meʻapango ʻikai ha taimi ke tau hanga ʻo vete fakafoʻi veesi ʻa e vahe 29. Pea kapau ʻoku ke fiemaʻu ha tokoni makehe ki he vahe 29, Te ke lava pē ke fetuʻutaki mai kiate au te u ʻoatu ʻe au ia ʻa e maʻuʻanga tokoni ko ia, te ne hanga vete fakafoʻi veesi kia koe ʻa e vahe 29 ʻo ʻene felāveʻi ko ia mo hono toe fakafoki mai ʻo e ongoongolelei. Ko hono toe fakaleleiʻi ha meʻa naʻe maumauʻi. Ko ha meʻa ia naʻe fakamoleveteʻi. Naʻe toe palōmesi ʻa ʻĪsaia fakafoki mai ongoongolelei ʻe ha tangata ʻoku ʻikai ko ha tangata poto. Vahe 29 ia. Vahe 30, talanoa ki he meʻa tatau, he vahe 35, ʻoku talanoa ai ki he tānaki ko ia ki Saione. Pea ʻoku ou tui ʻoku feʻunga e ngaahi fakahinohino mo e talanoa ʻoku tau fai ki he ʻaho ni. Te u ʻoatu ha fakamāʻopoʻopo nounou pē ʻo fekauʻaki pea mo ʻetau fakamatala ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻI he ʻaho ni, tau lave fekauʻaki pea mo ʻetau lēsoni ko ia ʻi he Haʻu ʻo Muimui Kiate Au. Tau sio ai ki he mahuʻinga ko ia ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he palani fakalūkufua ko ia ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻiloa ko e palani ʻo e fakamoʻui. Pea mo ʻene misiona, mo ʻene ngāue kāfakafa, naʻa ne fakahoko ʻi he palani ko eni. Naʻe ʻilo lelei ki ai ʻa e kau palōfita ʻi muʻa meia ʻĀtama kia Mōsese, pea meia Mōsese kia ʻĪsaia ko eni ʻoku tau talanoa ki ai he ʻaho ni. Naʻe ʻikai ke ʻuliʻuli lātai pe puli ha meʻa ia ki he kau palōfita. Naʻa nau mamata nautolu ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua mo e ngāue ko ia naʻa ne fai. Pea fakamoʻoni ki ai ʻa ʻĪsaia ʻi he ngaahi vahe ko ia naʻa tau sio ki ai ʻi he ʻaho ni. Ko e meʻa ʻe taha naʻa tau talanoa ki ai, ki he mahuʻinga ko ia ʻetau sio fakamamaʻu ki he palōfita moʻui ʻo e ʻaho ni. Pea tau pikitai ki he ngaahi fakahinohino ʻoku tō mei hono fofonga. Ko Sepitema eni, ʻi he māhina ʻOkatopa, te tau fakahoko ai e konifelenisi lahi ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Tau maʻu ha faingamālie ke fakamamaʻu ʻetau sio. Pea tau fakafanongo hotau telinga mo hotau ʻatamai mo hotau loto ki he lea ʻe fai ʻe he fakafofonga ʻo e ʻOtua. Ko ha fakahinohino, ko ha kāpasa mo ha mape folau ki heʻetau fononga ʻi he māhina ʻe ono ko eni ʻoku ʻamanaki ke hoko mai, teuteu ki he māhina ko ia ko ʻEpeleli. ʻOku akoʻi kitautolu ʻe ʻĪsaia. Naʻe hoko ʻa e ngaahi nunuʻa ki he kakai ʻi he kuonga kimuʻa, ko e ʻuhinga naʻa nau tāpuni honau telinga mo honau loto, ʻo nau sītuʻa pea mei he ʻOtua. Naʻe fai pē honau manako. Naʻe filifili pē ʻenau talangofua. Naʻe ʻikai ke nau loto māʻulalo. Naʻe ʻikai ke nau anga fakatōkilalo. Ke mahino kiate kinautolu ʻa e mahuʻinga ʻo e fuakava ʻoku nau fai pea mo e ʻOtua. Pea taimi ʻoku tau maumauʻi ai e ngaahi fuakava, pea tau hoko ko e kakai ʻoku maumau fono, mo ʻikai talangofua ki heʻene ngaahi fekau, ʻoku ʻi ai e ngaahi nunuʻa naʻe hoko ʻi he kuonga ʻo ʻĪsaia, ʻe hoko ia kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. ʻOku hoko fakafoʻituitui ia kia koe pea mo au. ʻE hoko ia heʻeta vā mo hota mali, mo ʻeta vā mo ʻeta fānau. ʻE hoko heʻeta nofo fakafāmili. ʻE hoko heʻeta nofo fakafonua mo ʻeta nofo fakasiasi. Ko e meʻa ʻoku naʻinaʻi mai ki ai ʻa e palōfita ko ʻĪsaia, ke tau hanga ʻo poupouʻi, ʻikai ngata he poupouʻi e kau tangata ko eni ko e kau palōfita, tangata kikite mo e tangata maʻu fakahā, ka tau fakafanongo ki hono leʻo, pea muimui pau ki heʻene ngaahi fakahinohino. Pea ko e fakaʻosi e meʻa naʻe sio pea fakatokanga ki ai ʻa ʻĪsaia ia. Naʻa ne tala mai koeʻuhi ko e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua, naʻa ne toe fakafoki mai ʻene ongoongolelei. Ko ʻene manatuʻi e palōmesi naʻa ne fai kia ʻĒpalahame, ʻAisake pea mo Sēkope. Pea neongo naʻe talangataʻa ʻa ʻene fānau, pea fakaʻauha kinautolu pea ne ʻomai e ngaahi puleʻanga muli, ngaahi puleʻanga kehekehe, ke tauteaʻi kinautolu ko ʻenau talangataʻa. Ka naʻa ne toe teuteuʻi pē ʻe he ʻOtua ha feituʻu ʻoku ʻiloa ko e tataliʻanga ʻo e ngaahi laumālie, ke toe ʻoange ha faingamālie ke nau fanongo pe tui ki he ongoongolelei ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea tala mai ʻoku toe fakafoki mai ʻa e ongoongolelei ʻi he palōfita ko Siosefa Sāmita ʻi he taʻu 1820. ʻI he taimi naʻa ne sio ai ʻi he ngoue ko ia ki he hā mai ʻOtua ko e Tamai, koeʻuhi ko ʻene fie ʻilo ʻi heʻene lau he tohi ʻa Sēmisi ʻo fekauʻaki pe ko fē ia koā ʻa e siasi ʻoku totonu ke ne kau ki ai. ʻO makatuʻunga ʻi he tokotaha ko eni naʻe sio ki ai ʻa ʻĪsaia ʻi he vahe hono 29, naʻe mamata ʻĪsaia, naʻe fakamamata ʻe he ʻOtua ʻa ʻĪsaia ʻo fekauʻaki mo hono toe fakafoki mai ʻa ʻene ongoongolelei, ʻo fakafou mai ʻi ha taha naʻe ʻikai ke ako. Pea lele ai mo e fakafoki mai mo e Tohi ʻa Molomona. Ko ʻeku fakaafeʻi kimoutolu ke mou ako muʻa e vahe 29. ʻI he vahe 30 mo e vahe 35, ʻoku toe talanoa mai ai. Neongo naʻe fakamoveteveteʻi ʻa ʻIsileli, ka ʻoku manatuʻi ʻe he ʻOtua ʻa ʻene tamaioʻeiki ko ʻĒpalahame mo e talangofua naʻa ne fai. Pea ne loto fiemālie ke toe tānaki mai ʻa ʻIsileli. Ko e meʻalele, ko e meʻangāue ki hono tānaki mai ʻa ʻIsileli, ʻa e ongoongolelei kuo ne toe fakafoki mai. Pea fakangofua e kau tangata mo e kau fefine ke nau mafola atu ʻi māmani, ke taukaveʻi mo malangaʻi mo fakahinohinoʻi mo akoʻi ʻene fānau, ke nau toe ʻilo ki he ʻOtua ʻo ʻIsileli, ke nau toe manatuʻi ʻa e ngaahi ngāue naʻe fai ʻe he ʻOtua maʻa ʻenau ngaahi tamai. Pea fakalotoʻi ai kinautolu ke nau tafoki pea nau foki mai, ke inu mo e ngaahi melie ʻo e ngaahi tāpuaki faka-ʻĒpalahame, ʻa ia naʻa ne talaʻofa ki heʻetau tamai ko ʻĒpalahame, pea tukuʻau mei ai kia koe pea mo au he ʻaho ni. Ko e kau ʻIsileli kitautolu, ko e kau totoʻi ʻIsileli kitautolu. Pea naʻe fakamoveteveteʻi kitautolu ki he ngaahi motu, ʻotu motu ʻo e tahi. Ka kuo ne toe manatuʻi koe pea mo au he ʻaho ni. Pea kuo ne teuteuʻi ʻa e feituʻu ke tānaki kitautolu ki ai, ke hoko ia ko e ū mo e maluʻanga, ko e haoʻanga ʻi he ngaahi tautea mo e ngaahi haʻahaʻa fakanatula ʻe hoko ʻi he kuonga fakaʻosi ko eni. Ko e ʻuhinga ke ta hao ai mei he ngaahi faingataʻa ko ia, koeʻuhi ko ʻene ʻofa kia koe pea mo au ko ʻene fānau. ʻOfa pē ʻi he ʻosi ʻa e uike ni mo ʻetau lēsoni ʻe fai he Sāpate ko eni, te tau manatuʻi ʻa e ngaahi potu folofola ko eni, ke ne ueʻi kitaua ke ta kumi fakamātoato, fakatupulaki ha fetuʻutaki fakafoʻituitui, ke ta ʻiloʻi ko Sīsū ko e Kalaisi ia, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Ko ia naʻa ne huhuʻi koe pea mo au ʻi he talangataʻa naʻe fai ʻe he ʻuluaki mātuʻa ʻa ʻĀtama pea mo ʻIvi. Pea ne toe ʻomai ha faingamālie kia koe pea mo au. ʻOku ne moʻui. ʻOku ʻikai ko ha ʻOtua ʻoku mate. ʻOku ne moʻui, ʻoku ne ʻafioʻi, ʻoku ne ʻiloʻi koe pea mo au. Hota ngaahi faingataʻaʻia, ta ʻave kiate ia. Ko e palōmesi, te ne ʻomai ʻa e melino mo e fiemālie kiate koe pea mo au. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.